Alheuh nyan na lom Teungku Anas. Teungku Anas Manyak Payet, nyan ithée Samalanga. Ho-ho nyang lôn jak teuh meurumpok gurée-gurée Samalanga mandum geuceurita na gurée kamoe di Tualang Cut. Soe lôn tanyong? Teungku Anas. Rupanya aneuëk Teungku Imum Manyak Payet. Ithée i luwa, teuh trok keunoe gampông, payah jak u neuheun keudroe geuh. Aléh kiban Tualang Cut nyoe ho. Uroe jih soe lom peumain bola nyang di Langsa, Marwan. Di Langsa ithée Marwan, i Tualang Cut meuturi tan. Na pendakwah nyang teulah meulanglang buana Teungku Abdul Wahid di Simpang Lhée. Teuntreun ureuëng i Tualang Cut itanyong bak RBT, "Mau ke rumah Teungku Wahid?" "Nggak tahu," ipeugah. "Nggak tahu yang mana Teungku Abdul Wahid." Nyang keujeuet meutualang beu kujak lé. Bukai lé, keu nyan kamoe peugah. Maka malam nyoe penghormatan lôn tuan kepada Bapak Datuk beserta tokoh masyarakatnya, juga yang mulia kepada Datuk Imam. Ya, Datuk Imam droeneuh nyoe ureuëng beuet Samalanga. Awak meudalaé-meudalaé Samalanga jih. Ah, teutrok Tualang Cut ka keu dong-dong imum bagai. Bukai lé. Hana tatu'oh peue udeb Tualang Cut lé keuban cara. Alheuh nyan penghormatan lôn tuan kepada Bapak Camat. Ya, kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa dan Kamtibmasnya atau yang mewakilinya. Juga penghormatan lôn tuan kepada bapak-bapak datuk laén kadang na trok bak teumpat nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di Gampông Tualang Barô. Juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada imum mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir bak malam nyoe. Nyang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Nyoe malam nyoe barô na nyang ipulang hak peunoh keu lôn. Nyoe ipeugah na nyang peugah lam kawan bunoe, Teungku posa neupiôh. Watée na pengajian ngon Abu Manan, Abi Jafar Lhok Nibong, asai peurtanyaan lôn sabe iblokir lé awaknyan. Nyoe malam nyoe barô jeuet peugah haba, teuh hana ulama barô jeuet peugah haba. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe nyang peurtama ci neukalon tema i wateuh bunoe, nyoe tema nyoe dalam rangka introspeksi diri dalam bulan Syakban untuk tatamong dalam bulan suci Ramadan. Maka trok tanyoe malam nyoe, nyoe nyang ka neuduek nyoe puta tujuan. Ha? Tujuan geutanyoe malam nyoe tajak tueng ileumé nyoe kan? Lôn peugah cara tueng ileumé lé. Nyoe cara tueng ileumé, karena manusia nyoe na tipe. Tanyoe nyoe na tipe. Lagée tanyoe bloe HP, na Oppo, na iPhone, na Samsung, kan? Berarti tanyoe nyoe na tipe. Ada tipe manusia pertama, sifeuet tabiat manusia nyoe nyang pertama lagée tanoh. Tanyoe nyoe na nyang lagée tanoh, sifeuet tanyoe. Nyang keudua na sifeuet manusia lagée gapeuh, seperti kapas. Nyang keulhée manusia nyoe lagée ôn leubue, seperti daun keladi. Nyang peurtama sifeuet tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen. Jitôh ujeuen meugreb suboh ipiôh. Rupanya lheueh itôh nyan bék itôh-tôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen, tabeudôh takueh tanoh. Watée takueh tanoh, lam tanoh nyoe na ié mantong. Maka sithon hana ujeuen, bak kayée bisa beurtahan hidup. Bak u teungku han maté sithon hana ujeuen. Pakon? Karena lam tanoh na ié, na ujeuen, hasé ujeuen. Bak kurma di Arab, sithon sigoe ujeuen han maté bak kurma. Pakon? Karena lam tanoh na ié. Meunyoe meunan tanoh nyoe peunyimpanan jih rayeuk. Istilah aneuk muda bloe HP, rayeuk RAM. Maka na tipe manusia model nyan. Sigoe tabi naseuhat, nyoe malam nyoe, nyoe Syakban nyoe, itheun keu Syakban ukeue. Maka na ureuëng watée meureumpok ngon lôn geupeugah, "Teungku, ilôn that ingat lôn ceurita droeneuh thon 2000 sekian, Teungku." Ka padum thon mantong teuingat geuh. Berarti gobnyan rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan. Satu, itu tipe manusia pertama. Yang kedua, na tipe manusia model gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié. Óh lheueh tatiek lam ié bulut. Tapeuteungoh dari lam ié nyan tapeuduek i darat. Hana musti keunong uroe, keunong angén, tho ié bak gapeuh. Sijeuem dua jeuem ka tho gapeuh nyan. Maka na manusia lagée nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe, ék keu singoh tinggai geuh. Lusa itanyong lé ureuëng Kuta geupeugah uroe nyan Teungku Wahid, hana teuingat kulé kèe. Berarti RAM geuh nyan ubeuet, ubeuet memori. Nyang keulhée na tipe manusia model ôn leubue, seperti daun keladi. Itôh ujeuen simalam beungoh, ipiôh ujeuen tajak jeungeuk bak ôn leubue nyan, meusaboh tan tinggai ié, meusaboh titép hana tinggai ié. Rupanya meunan keunong itreun laju. Maka na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Abéh dakwah geuteubiet itanyong lé ngon puta geupeugah hom, gobnyan lalée ngon HP keudroe geuh. Jadi malam nyoe meunyoe keuneuk deungoe iéleumé teuk pat nyang hana beutôi nyang patôt takoreksi, neupeulon HP neudeungoe. Bék lalée ngon HP. Lôn kalon ureuëng jak bak dakwah nyang keu lagée nyan, maka lôn kadang-kadang teubat bak dakwah gob beu-o lôn jak. Pakon gadôh lôn keu ateueh gob, dum kon lôn deungoe dakwah. Ngon di sampéng geutulak u ateueh geuatrét u miyueb geusé u sampéng kirém gamba ureuëng peugah jaroe meunoe. Balah idéh gamba juma keunoe kirém gamba i mando keudéh. Sehingga sibok ureuëng nyan nyan. Lalée ngon streaming. Lalée video call. Nyang habéh gura nyang tuha-tuha nyang hana HP Android, HP jameun geubak. Lalée, lalée meu'en game uleue plueng-plueng gura. Jadi pajan cit watée taneuk duek siat, taneuk keubah watée untuk ibadat. Maka nyoe ka siap, oh? Ka. Maka ci deungoe. Jadi tiga tipe manusia. Maka ureuëng nyoe nyang rayeuk RAM istilah bunoe, na nyang ubeuet, na nyang hana pakai memori dalam, memang habéh ju gaya. Nyoe maka udeb tanyoe lhée macam. Nyang peurtama nyang rayeuk RAM nyan geuboh nan ureuëng lam donya ureuëng saleh. Saleh. Nyang keudua manusia nyoe salah. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe lhée macam. Saleh, salah, saloh. Basa Aceh. Tah ureuëng saleh. Ureuëng saleh nyan lalée gobnyan dalam ibadat. Ureuëng saleh nyan buet gobnyan hana le-le, dua macam buet gobnyan. Itu orang saleh. Puta buet ureuëng saleh, seumeubeuet, seumayang, seumayang, seumeubeuet. Hanya berputar di dua tempat itu saja. Aci takalon lagée abu-abu nyoe, lagée Abi Jafar Lhok Nibong, Abu Manan Blang Jrun, Abu Paya Pasi, na buet geulaén? Na buet seulaén nyan, ya? Na tom pernah neueu Abu Manan geujak tulak moto meu lam blang? Na tom pernah neueu Abi Jafar geujak tarek-tarek RBT keudroe geuh na? Hana. Peubuet ureuëng nyan Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng-ureuëng saleh nyan siat geuéh. Siat geuéh. Itanyoe siat-at taéh. Itanyoe meunyoe takoh keu umu teuh, cit le teungeut ngon jaga. Ureuëng saleh nyan siat geuéh. Peureunah 2014, watée lôn tuan jak u Tanoh Suci meusapat ngon Abu Paya Pasi. Watée kamoe beureumalam di Mina, lôn leueng tika, watée nyan tika plastik ata bloe, leueng tika, geuduek Abu lam tika, lôn duek sapat ngon Abu di Tanoh Suci. Peugah haba, watée peugah-peugah haba, rupanya Abu geukheun dudoe, lôn éh siat, gét Abu. Geucok tas geupeuduek, geupeuék, geupeureubah droe geuh ateueh tas. Ban geupeureubah droe geuh ateueh tas, meugroe-groe teungeut. Lôn kalon ateueh muka Abu Paya Pasi bak meugroe-groe teungeut, ingat lôn, pasti treb teungeut Abu, kareuna hék that. Watée nyan uroe seu-uem that di Arab. Rupanya hana trok meu-10 menit, bruh geubeudôh Abu. Ban geubeudôh geujak tueng ie seumayang, geujak seumayang lom Abu. 10 menit hana trok teungeut geubeudôh geujak seumayang. Leupah Abu geubeurangkat, lôn tré teuk lé lôn. Lôn peureubah droe ateueh tas. Lôn pét mata. Rupanya cukôp treb teungeut, geuthat treb i loading, han sép pakét. Alèh ho-ho kuteumike trok u Aceh keunoe. Rupanya dudoe ka treb pluek teungeut, ban teungeut, sampoe gulong tika-tika hana jaga aku. Meunyoe meunan, itulah perbedaan. Nyang pertama, ureuëng saleh. Jadi, ureuëng saleh nyan, gobnyan beutôi. Ureuëng nyang beutôi nyan, ho nyang geujak, geujak mita nyang, anan deungoe. Ureuëng beutôi, rupanya meunyoe tanyoe beutôi, ho nyang tajak, tamita nyang beutôi. Ya, beda ngon ureuëng salah. Ureuëng salah, ho nyang geujak, geujak mita salah. Droe geuh ka salah, adak geujak, geujak mita salah gob. Nyoe malam nyoe meunyoe droeneuh ureuëng beutôi, neujak keunoe neujak deungoe dakwah, droeneuh beutôi, neucok nyang beutôi, neupuwoe nyang beutôi. Meunyoe ureuëng salah, maka geujak bak dakwah, geujak deungoe pat salah teungku, salah droe geuh cukôp le ka mita salah teungku lom. Ya, maka nyang pertama saleh, nyang keudua salah. Toh ureuëng salah? Ureuëng salah nyoe tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Meukat sabu-sabu salah. Meukat ganja salah. Judi online salah. Judi on off salah. Na tuoh on off? Hai online ngon HP, meujudi biasa. Hana pakai HP. Peuleuet manok. Ha, meujudi jameun ngon on truk péh batée nyan kon on off payah takheun. Salah. Tapi di antara mandum-mandum salah nyan na punca-punca salah. Peue punca salah? Punca salah peue? Tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk. Pakon salah hana ibeuet? Pakon sidroe ureuëng imeujudi hana ibeuet? Pakon ureuëng imeukat sabu-sabu hana ibeuet? Na ureuëng beuet geumeukat sabu-sabu lagak, hana beutôi geubeuet. Meunyoe meunan punca salah tinggai beuet. Maka ci neukalon teuk tanyoe tuan lam cut, Abu Paloh Gadeng sampoe meuninggai geuh. Uroe jih geuseumeubeuet di Masjid Salman Al-Farisi. Gantoe Abu Paloh Gadeng ka geujak lom Abi Jafar. Nyoe tapreh-preh lom. Nyang ka woe bak ulama, Abu Kuta Krueng, Abbas Asnawi Lamno, ulama-ulama rayeuk ka geuwoe bak Allah. Nyoe tapreh geubeurangkat, geubeurangkat lom ureuëng-ureuëng nyan. Teuta-eu kondisi ureuëng nyan sangat leumah. Tapi nyang sayang teuh, nyoe lakée meuáh, dak beungéh neuh keu lôn, ka keu beungéh neuh. Nyang sayang, ulama-ulama hebat hadir keu Tualang Cut. Abu Manan Blang Jruen uroe nyoe jithée, u Tualang Cut geujak. Tapi watée disaáh peungajian Abi Jafar Lhok Nibong, padum droe ureuëng Tualang Cut nyang na hadir? Pak Camat nyang na jak lôn kalon-kalon. Ureuëng nyoe na padum droe? Laén meurasa tidak penting. Tokoh masyarakat nyang na i Tualang Cut dum hana jak, Pak Geuchik kan? Oke, apa tu? Nyang tokoh masyarakat hana hadir, nyang pat i meuseujid. Teuta-eu lam meuseujid nyang hadir, awak Leumbuk Dalam sidroe, awak Simpang Lhée na meudua, sidroe-droe sapat, awak Tualang Cut biasa-biasa. Memang ka malée mandum awak Tualang Cut. Abi Jafar ka keuh tai geuseumeubeuet nan, na taméh dum lam meuseujid, ngon taméh peugah ba. Abu Manan Blang Jruen ipat geujak, teuh lôn kalon awak nyang ikot beuet, nyang ureuëng rayeuk-rayeuk, nyang gurée-gurée lakée meuáh, hana jak. Abu Manan ka keuh ngon ureuëng-ureuëng biasa nyang peugah haba. Nyang habéh gura tai geusurah lé Abu Manan, tanyoe nyang deungoe mumang. Tanyong lé Abu Manan, "Na muphom?" "Muphom." Ci peugah, "Hanjeuet." Padahai watée takalon bak tanyoe lakée meuáh, dayah-dayah le, pesantren, balai pengajian kok le, tapi nyang hadir hana ureuëng. Abu Manan jak hana ureuëng. Soe cit jak seumeubeuet Tualang Cut? Ngak na ureuëng soe tayue jak, Haji Uma. I Beureuguek. Hana ureuëng. Maka nyoe keuh punca salah. Maka nyang peurtama saleh, keudua salah, nyang keulhée tipe manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue. Na, nan doa ureuëng saloh. Teuh geujak meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teuh geuteubiet meuseujid. Teuh geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, ban geu-eu teusilop geukheun, "Op, meutuka." Mirado ngon Swallow meutuka. Igob biasa meutuka nyan barang nyang saban. Meusi meutuka Honda, Vario ngon Vario nyan meutuka kheun. Meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero, Fortuner ngon Fortuner, Alphard ngon Alphard, nyan meutuka. Tapi meunyoe Alphard ngon moto meu-u tulak, nyan kon Alphard, nyan Al-Fatihah payah takheun. Moto Alphard meutuka ngon moto meu-u tulak. Pane nyang meutuka nyan? Nyan pelecehan seksual. Nyoe saloh. Silop Swallow 10 ribée, Mirado 400. Op meutuka. Nyang ngon Mirado bak muka geutapéh. Meunyoe meunan nyoe geuboh nan saloh. Itu tipe manusia. Maka mudah-mudahan bak malam nyoe geutanyoe beujeuet keu ureuëng peubuet saloh droeneuh. Saleh. Ka, ci neudeungoe teuk lôn keumeung peugah. Nyoe ka lom dakwah nyoe, nyoe barô reklame. Tanyoe malam nyoe dalam tahadapi nyoe dalam buleuen Syakban. Kita ingin masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Watée taneuk tamong lam buleuen suci, apa persiapan kita? Apa yang harus kita siapkan? Bék lagée persiapan ureuëng awai. Ureuëng jameun-jameun nyoe inoe hat, kayée ka peunoh yup moh. Rumoh manyang jameun. Nyang tukok-tukok u trieng-trieng ka lheueh geuculok mandum. Nyoe inoe hat ka sibok ureuëng top teupông jameun. Geurudum-geurudum barata jeungki rata rumoh geutop teupông. Ya, tatanyong teuk keupeue aneuk puasa teungku. Man puasa keupeue le that kayée ngon teupông? Tatagun tapeugét kueh teungku. Keupuasa tamagun teungku. Rupanya persiapan Ramadan keuneuk meumpeuen sagai. Lam Ramadan ju teubayang, ya kan? Saban lagée teubayang lakée meuáh, teubayang ureuëng tualang cut menyambut Ramadan nyoe kan? Nyoe na nyang ureuëng inong ka inoe hat kan ka siap. Nyoe puasa nyoe tang teuh kumeukat. Pak kucok lapak. Inoe hat keu puasa tinggai keu meukat. Nyan seunang até cit nyan, tapi nyan kan, nyan hadih Pak Geuchik bunoe kheun keunan. "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran." Seunang até tamong Ramadan geupeuhareuem tuboh. Nyan seunang model nyan kan geupeuhareuem cit model tamong neuraka. Seunang Ramadan keuneuk meukat, seunang Ramadan keuneuk meumpeuen lam Ramadan. Nyan meunyoe seunang nyan, meucina pih seunang. Cina watée Ramadan lagot seutrop, lagot ruti. Watée keuneuk uroe raya lagot cét, ureuëng cét rumoh. Keu Cina-Cina seunang, tapi nyang geumaksud fariha nyan seunang nyan, seunang untuk beribadah. Maka persiapan tamong buleuen suci sama seperti persiapan ureuëng jak u tanoh suci. Na tom neu ureuëng jak u tanoh suci? Ureuëng beurangkat keu tanoh suci, nyang peurtama harta beusuci. Meunyoe harta hana suci, hana fungsi di tanoh suci. Maka cit kalon teuk beurapa banyak lakée meuáh artis-artis. Ma pakon lôn lakée meuáh watée tapeugah keu artis na ureuëng beungéh. Na peureunah uroe jih lôn tuan peugah sigoe, na ureuëng geutelepon lôn, geukirém SMS bak lôn, "Keupeue neukheun nyan Teungku, nyoe ureuëng gét that Teungku, artis di Jakarta, alèh roh rak cara ayah jih nyan." Neukalon artis-artis jak u tanoh suci. Tapi setelah pulang dari tanah suci, apa mereka? Peue na fungsi? Hana sapeue pih. Berapa banyak mereka? Watée takheun meunoe sang-sang ka beutôi that droe ateueh kan? Ya kan? Nyan pasti ureuëng kheun meunan teuh. Di Teungku nyang bak kheun keu gob, droe geuh ka paih that. Meunyoe lôn hana paih, droeneuh pih kalon teuntée paih. Nyoe keu teungoh-teungoh tapeupah nyang keu nyoe. Berapa banyak artis-artis berangkat ke tanah suci, woe hideh, kadang-kadang tidak ada perubahan. Maka na haji, haji itu panggilan Nabi Ibrahim. Ada panggilan Allah, panggilan setan. Nyang yo teuh panggilan setan. Teuwoe ideh Teungku Haji, taloe takue bak takue, raya taloe takue gobnyan ngon bak taloe takue kaméng. Teungku Haji. Woe tanoh suci Teungku Haji luweue puntông. Haji. Ada ibu hajah pulang dari tanah suci, geuwoe keunoe ibu hajah, geusok siluweue, ukuran geutoh geunteut hai teubiet. Begitu ketat hajah. Maka macam-macam. Apa itu penyebabnya? Harta hana suci. Jameun uroe jih, manyak-manyak lôn deungoe geupeugah lé ureuëng syik lôn awai. Ureuëng jak u tanoh suci jameun ngon kapai ié geujak. 3 bulan lamanya. Nyan na teumpat di tanoh suci geupeugah, tapi lôn tuan jak uroe nyan hana lôn kalon nyan kan. Tapi geupeugah lé ureuëng awai, na teumpat saboh harôh lôb rak nan. Meunyoe péng hana gét, meusi péng hana gét, han lewat. Meunyoe péng gét, lewat. Menandakan harus harta suci. Uroe nyoe mandum geupeulewat lé Tuhan, tapi sampai ke sana, teutrok keudeh, kok jai salah. Kok jai salah. Ureuëng kaya-kaya geujak u Tanoh Suci, trok keudeh cara tawaf salah. Padahai watée tatawaf harus tapeuwie Ka'bah. Beumeuwie Ka'bah, jangan meubalek, bék meubalek dada ateueh Ka'bah. Kalau berhadapan dada ke Ka'bah, batal tawaf. Atau meuputa ju tanyoe ho laén. Maka uroe nyoe le that. Trok u Tanoh Suci, HP hana lheueh-lheueh bak jaroe. Nyang keu watée nyan, nyang ngon tungkat nyan saboh, ngon tungkat nek geukeubah. Ka'bah ideh, nyang keudeh. Kami lagi berada, ya, di samping Ka'bah. Mudah-mudahan kalian bisa datang kemari. Kalian datang, saya mau pulang karena nggak pas lagi ini. Teutrok keudeh. Maka persiapan pergi ke Tanah Suci, harta beugleh. Nyang keudua, tanyoe beurangkat u Tanoh Suci, harta beusuci, tuboh beusuci, tuboh beusuci. Artinya bék meulabô ngon desya. Nyang keulhée, até beusuci. Ureuëng meunyoe hana gét até di Tanoh Suci, meuramah. Meuramah mandum gu, até hana gét. Hideh watée taeu sidroe ureuëng batok, kuh, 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 batok, tingat lam até, batok-batok keunoe jak. Nyan hana treb batok droe. Nyo. Lôn peugah saboh ceurita nyoe, bék lôn peugah keu gob, lôn peugah keu lôn. I Arab nyan rupanya asai peue nyang taniet bak até, trok. Trok. Lôn tuan watée phon jak u Tanoh Suci, lôn duek lam Masjidil Haram. Watée lôn duek nyan, kareuna duek teungoh lôn kalon ateueh Ka'bah, nonton Ka'bah. Tingat lôn bak watée nyan, adak meuna Quran saboh. Dak meuna Quran, tabaca-baca Quran, peue taduek teuma, tingat lôn lam até. Teungoh lôn ingat-ingat meunan, lôn kalon sidroe ureuëng bak pageue. Dikeue Ka'bah keudeh, keudeh teungoh geu-eu Ka'bah lam masjid, i ateueh. Gobnyan bak pageue geudong, ureuëng nyan raya panyang. Bajée jubah geusôk. Na Quran bak jaroe gobnyan. Lôn kalon sabe ateueh ureuëng nyan. Watée lôn kalon bak ureuëng nyan, tingat lôn bak jaroe ureuëng nyan na Quran. Adak meugeujak keunoe, tingat lôn, lôn lakée Quran. Teunyata hana treb lheueh lôn ingat meunan ureuëng nyan geujak. Geulingkeue gob. Geulingkeue, geulingkeue, geulingkeue ureuëng laén sampoe troh bak binéh lôn. Watée trok bak binéh lôn, geucok Quran nyan geujok keu lôn. Lôn cok Quran, alhamdulillah ka na Quran. Barô lôn buka Quran, teungoh lôn keuneuk baca, umi aneuk miet lôn sampéng geukheun lé gobnyan, "Neubi keu lôn keudeh Quran." Geucok ju keu Quran keu gobnyan. Ka hana Quran lom lôn. Lôn duek lom. Ingat lôn adak meuna saboh teuk. Teungoh lôn ingat nyan na ureuëng sidroe teuk, ureuëng ubeuet bacut. Gobnyan pih bajée jubah geupakée, sang seumacam ureuëng Pakistan. Bajée-bajée jubah warna-warna biru meunan geusôk. Nyang bunoe bajée putéh. Ureuëng nyan pih geujak keunoe, geujak, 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 geuwét, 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 geulingkeue ureuëng, meuribée ureuëng. Quran bak jaroe geuh agak ubeuet bacut daripada ureuëng phon bunoe. Ingat lôn lam até, meunyoe geujak ureuëng nyan keunoe kulakée Quran bak gobnyan. Tapi kiban cara lakée? Hanjeuet ku basa Arab. Meukukarang teuk basa Arab lam até. Nyoe meunyoe geujok geujak keunoe kuneuk kheun meunoe, tasaddaquni Quran. Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran nyan, kuneuk kheun meunan. Rupanya tiba-tiba ureuëng nyan trok bak lôn. Watée trok ureuëng nyan bak lôn, han lôn jeuet lakée malée lôn. I gobnyan geuneuk lewat bak lôn, geuneuk lewat lôn teungoh lôn duek. Watée geuneuk lewat, geuneuk lingkeue bahô lôn, lôn eu u ateueh geuh. Geucok Quran, geujok keu lôn. Dua boh Quran ureuëng jok lam Masjidil Haram keu lôn. Seunang até ku. Watée trok gampông barô teuingat, "Ya Allah, keupeue Quran mantong kuniet, adak meudeh moto-moto mewah ju saban." Rupanya itu Masjidil Haram. Watée lôn tuan jak u Tanoh Suci, lôn tuan jak Raidi. Raidi lôn tuan jak. Keubeutulan ureuëng Idi nyang saboh hotel ngon lôn nyan ureuëng kaya-kaya. Na toke méuh, ureuëng meukat bak toko, na nyang po pukat langga. Watée nyan saboh hotel ngon lôn. Watée teungoh lôn jak-jak dikeue Masjidil Haram, teungoh lôn jak lôn kalon lah bak jeuem nyan keunan. Ha, meunyoe ureuëng ka jak nyang ka geudupat, bak jeuem bak Ben Daud nyan. Lôn kheun bak ureuëng Idi nyang na bot pukat langga. Lôn cukéh nyan, "Ku Haji, nyoe pat." Lôn tunyok bak jeuem nyan, "Hinan padum simalam taéh?" Geukheun lé gobnyan, "Reutak tanyoe han ék taéh hinan, Teungku. Nyan nyang éh hinan awak-awak héb. Mungken awak-awak Malaysia, awak le-le péng éh hinan." Lôn tanyong bak gobnyan, "Padum meunyoe taéh simalam hinan?" Geukheun lé gobnyan, "Mungken sekitar péng tanyoe 4 juta kadang, Teungku, han ék tameubueng, Teungku." Gobnyan pih hana geuteupeue, dit nan ju geupeugah. 4 juta simalam. Lôn kheun bak gobnyan dikeue Masjidil Haram, "Meunyoe 4 juta simalam, Teungku Haji, nyoe kuwoe u gampông hana kupre kujak dakwah. Kumita péng kubisa lom hinan kuéh ukeue ubah." Kukheun bak gobnyan, ilôn modal embong sagai. Lôn peugah bak gobnyan, kugisa lom ukeue hinan kuéh. Rupanya 2014 nyan lôn kheun, hana treb geubalah lé Allah. 2016 lôn tuan gisa, nyang hinan ipeuéh. Lôn jak ngon ayah Cali watée nyan. Hinan ipeuéh bak lôn tuan tunyok nyan, hinan ipeuéh. Maka ci neukalon teuk até geutanyoe. Meunyoe hana gét até teuh, reuloh. Maka ini persiapan berangkat ke Tanah Suci. Yang pertama, harta beusuci, tuboh beusuci, até beusuci. Inilah persiapan geutanyoe tatamong dalam buleuen suci Ramadan. That ramé aneuk miet dua lang jua. Teungoh lagée nyoe mangat tadakwah di Palestina. Ka. Meunyoe meunan persiapan tamong buleuen suci, harta beusuci. Pakon harta beusuci? Karena Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Kata Allah, "Wahai orang yang beriman, kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang baik." Peue makna nyang baik nyan? Halalan, beuhaleue. "Wa'malus shalihah," dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Meunyoe meunan puta nyang peurtama geuyue pajoh Tuhan, makanan beugét. Pakon geuyue pajoh, alèh nyan barô beramal saleh. Ternyata amalan saleh itu tidak sanggup kita kerjakan meunyoe makanan hana gét. Nyan hinan gunci. Hana patéh. Aci neubeudôh nyang geutanyoe teuk neuwoe kan. Watée neuwoe teuk abéh dakwah malam nyoe neuwoe kacrek-kacrek geutanyoe poh 1 ka gohlom teungeut kan. Na nyang gohlom seumayang Isya kan. Ah, ci neuseumayang Isya ju teuk. Lheueh seumayang Isya neupeuleueh lampu-lampu, neuduek. Ingat lam até nyoe keuneuk meuratéb malam nyoe meu-1000 goe. Nyang reutak tanyoe ci teh ratéb 1000 tanyoe, peue 1000 reutak tanyoe meu-100 han trok. Ah, ban tamulai tacok bom sabah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyang reutak tanyoe Teungku ci 17 goe ka meuhayôn ju. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju, ie cubèe peunoh dalam. Asai ka meuratéb ka teungeut. Ya kan? Ya. That nyoe na neujak Samadiyah inan. Na kan? Abang Puput, la, bai bagi i plak jaga. Hak ék. Pakon hak ék, Teungku, makanan hana beutôi. Makanan nyang tapajoh hana beutôi. Le tapajoh makanan-makanan hareuem kadang. Geuseuôt lé ureuëng lôn, Teungku, insya Allah hana kupajoh ata hareuem, Teungku. Hana lôn, hana korupsi lôn, Teungku. Ah, ci neukalon. Sifeuet tanyoe meunoe. Itanyoe uroe nyoe teubayang tanyoe nyang pajoh hareuem kan, nyang pajoh hareuem. Soe teubayang droeneuh, ci neupet mata neubayang nyang pajoh-pajoh hareuem soe-soe. Ha? Peurtama, ci neu, nyoe bayangan, nyoe lakée meuáh lé bayangan. Teubayang nyang pajoh hareuem peurtama presiden. Lheueh nyan menteri. Lheueh nyan soe lom? Peutreun ju keunoe u Aceh, gubernur. Anggota dewan. Soe lom? Wali kota. Camat. Datuk. Nyang keuh nyang teubayang awak pajoh hareuem. Tanyoe laén nyoe kan mantap that ju makanan teuh. Bereh that ju, cit tok awak nyan nyang pajoh hareuem. Tapi tanpa terasa. Ci neukalon nyang tanpa terasa. Bak bayangan tanyoe haleue tapi jeuet keu hareuem. Ata haleue tapi jeuet keu hareuem. Beudoh tanyoe tasie manok. Lheueh geusie manok lé lakoe, manok droe ateueh. Rupanya lheueh geusie manok nyan beudoh peurumoh geupeusieng manok nyan. Watée lheueh geupeusieng manok, geurah mandum manok, geutagun manok, geupajoh sie manok. Geubi keu lakoe, geubi keu aneuëk ban saboh rumoh pajoh, teunyata pajoh hareuem. Kok bisa pajoh hareuem, Teungku? Rupanya bak peusuci manok salah. Ci neu-eu nyoe cara tanyoe peusuci manok kan? Itanyoe lheueh takoh-koh manok kan ka tapasoe layan. Ban tapasoe layan nyan taboh ju ié tarah teuh. Siap tarah. Watée lam tarah inoe nyoe kan ka meujampu ngon darah kan? Nyoe ka meunajih kan? Geucok sie manok nyoe geupeuduek layan blah rot noe. Geucok ié geuboh, nyoe sie manok nyoe mantong meunajih peue hana? Mantong. Geucok ié geuboh lom. Geucawoe lom. Ka meutamah jai lom najih. Geucok lé sie nyoe geupeuduek lé blah rot noe, geuboh lé ié lom. Nyan meunyoe meunan cara, sampai kiamat teutap meunajih. Pakon? Najih inoe minah keunoe, najih deh minah keudeh. Hana geucuco basa tanyoe, hana geucurah. Maka geutagun geucok geubi keu aneuëk, teunyata tiep uroe tapajoh hareuem, baik sie manok, baik sie leumo, baik eungkot, hana geutuoh peusuci, tiep uroe pajoh hareuem. Nyang keujeuet bék gadôh bayang tok datuk pajoh hareuem. Ka saboh. Pakaian geutanyoe uroe jih, jameun uroe jih, na teuingat neuh, awai uroe jih bak meuseujid tuha, na pumpa keunan, pumpa kocok nyan na teuingat neuh. Hinan seumeurah, teuh kocok sidroe, hung, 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 kocok. Nyan geutheun ija geurah, siap geuceupat, plak geutiek layan. Nyan cukôp jeulaih suci meunan cara. Tapi uroe nyoe meusen cuci. Watée geucok ija geupeulôp lam meusen cuci, rupanya na ija ié aneuëk geuh. Nyan geupeulôp keunan, geuboh ju ié, mandum meunajih. Watée meunajih pudeb meusen cuci, puta-puta, rupanya dudoe ka treb, ka 45 menit, siap geupeulon, plak geubuka, itreun ié rakyueb. Nyoe mi kan? Nyan bak ija nyan mantong najis peue hana? Mantong. Geutôb lom, geuboh lom ié, meunajis lom. Sehingga trok meulhèe-lhèe goe geupeugah lagèe nyan, ija nyan mantong teutap meunajis. Dudoe geuboh molto. Geucok ija nyan geupeulop bak peungeuring, geuadée ija nyan meunajih. Ija krông lakoe ngon seumayang, ija teuleukom gobnyan inan. Geupakék keu ija nyan, geuseumayang, ija nyan dalam meunajih, seumayang nyang hana geutueng lé Allah. Nyoe kan nyang tanpa teurasa neukalon. Nyoe tanpa teurasa, le that-that ata hareuem model nyan. Maka nyoe keuh nyang peureulée tapeusuci. Maka bab pertama dalam kitab, watée talop kitab Matan Takrib, bab pertama adalah bab taharah. Apa itu taharah? Meusuci. Kenapa itu bab pertama taharah? Karena yang pokok utama tanyoe beusuci. Adak tawoe bak Allah beusuci. Sebab tanyoe nyoe dalam keadaan meunajih sabe-sabe. Tanyoe nyoe dalam keadaan kuto. Kenapa? Karena makna dunia, kalimat dunia itu dana. Apa itu dana? Daki. Apa itu daki? Kotor. Tanyoe udeb lam donya nyoe sabe-sabe kuto. Maka bersihkan dirimu supaya engkau suci kembali kepada Allah. Nyan tugaih. Tanyoe nyoe na gleh-gleh. Na gleh. Nyang ka neujak keunoe, ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, ka kira-kira ka gleh droeneuh? Hana. Hana. Tanyoe sabe-sabe kuto, ci neukalon beuh, bukti tanyoe mandum kuto. Neubeudôh beungoh ban beungoh kan? Watée neubeudôh beungoh, neudong bak ceureumen. Bék neurah muka ilée. Neudong bak ceureumen neukalon ata nyang bak binéh mata, keunan nyang meutumpôk kuneng nyan. Nyan kon méuh. Ata nyang meutumpôk bak binéh mata nyang kuneng nyan geuboh nan ék ma, aci neueu tanyoe beuh, dari ateueh sampoe u yup tanyoe meu-ék. Tabeudôh tacungke ék mata. Watée lheueh tapeugleh ék mata, di yup mata na idong. Lam idong nyan na ék. Watée taculok sigoe-goe keunan, watée taklok-klok, teubiet lagée keurepet. Meunyoe meunan ata lam idong nyan geuboh nan ék idong. Tabeudôh tacungke ék idong, teunyata di miyueb idong na babah. Lam babah nyan na igoe. Bak igoe nyan na ék. Geuboh nan ék igoe. Tapeugleh ék mata, tapeugleh ék idong, tapeugleh ék igoe. Di sampéng mata keunoe na punyueng. Nyang lam punyueng nyan ka na cit culok jaroe geutik sigoe-goe, teuh neugok-gok nyang teubiet lagée oli Top One kan. Nyan geuboh nan ék kuboh ék pusat droeneuh. Ék punyueng. Di miyueb babah na takue. Bak takue nyan pih na ék. Geuboh nan ék ulée mantong, sikhan éh takue ulée peunoh ngon ék. Nyang keujeuet sigoe-goe teuh geuseumike lé ureuëng, reuloh ureuëng pih na, nyan lam ulée geuh ék. Di miyueb takue na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek na sapai, bak sapai na jaroe, bak ujong jaroe na ukée, bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb, na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun Ho tapeutreun lom. Bék rak nan taputa u likot. Taputa u likot na keuieng, di miyueb keuieng na punggong. Lam punggong pih na ék, geuboh nan ék kuboh ék pusat lom droeneuh. Ék punggong. Tapeutreun laju keudeh u yup lom. Bak lipat gaki pih na ék, bak ujong gaki na gukée, bak ukée pih na ék, Meunyoe meunan ci neueu teuk, dari ateueh sampai trok bak ujong gaki tanyoe peunoh deungon éh. Nyang keujeuet hana gleh-gleh. Hana gleh-gleh. Nyan droeneuh ureueng inong neujak malam nyoe beudak sagai putéh. Nyan, teuh tapeuriksa pat laén mandum éh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Maka inilah bab yang pertama dalam kitab, geuboh nan bab taharah. Maka nyoe kheueh tugaih geutanyoe tapeugleh droe sabe-sabe. Watée ka han ék lé tapeugleh, pluk meuninggai, ban meuninggai geutanyoe beuralihlah tugaih peugleh nyan keu teungku imum. Ubena ureuëng tuha lam cut, ya agam, droeneuh ya agam, nyan ka ikat kontrak droeneuh ngon Teungku Hasan. Maté droeneuh urusan Teungku Hasan. Geupeugleh ék mata, geucungké ék idong, geupeugleh ék igoe, geupeugleh ék geutiek, geupeugleh ubena ka lheueh geupeugleh, siap geucok ija gleh. Geumita ija putéh nyang putéh, geucok, geubalot, geuikat, geupeulop lam kubu. Geuikat limong krek taloe. Sidroe ureuëng meuninggai geuikat limong krek, na neutukon pakon limong krek taloe geuikat? Limong krek taloe geuikat nyan keu tanda bahwa geulantoe geu-WA lé Teungku Hasan bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém keu droeneuh nyoe untuk meureumpok ngon Allah, dia orang Islam. Jih na seumayang siuroe limong boh watée, maka bak jih lôn ikat taloe limong krek." Tanda na seumayang limong boh watée. Man meunyoe dua goe na seumayang, bék limong krek neuikat Teungku Hasan, dua krek meusti dua goe seumayang, dua krek ikat. Ikat aki, ikat ulée sagai. Nyang na Maghrib ngon Isya sagai. Dua krek ikat. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, i Tualang Barô nyoe na ureuëng meusigoe hana geuseumayang, hana payah ikat lé, bang bungkôh lagée timphan culok ju dalam." Keupeue jak peungeut-peungeut malaikat? Maka nyoe keuh tugaih tanyoe, bersihkan harta. Jadi rupanya makanan pengaruh that. Maka Imam Syafi'i, na tom deungoe-deungoe Imam Syafi'i mi? Imam Syafi'i meunyoe geujak lam kawan ramé, meusti geujak lam kawan ramé. Si basa tanyoe geujak bak Sabtu, nyan Imam Syafi'i geumita ju gapeuh-gapeuh geuculok lam punyueng. Ban 12 geusumpai punyueng geujak lam kawan ramé. Rupanya geutanyong lé mak geuh, "Wahai Syafi'i, pakon teuka jak lam kawan ramé ka sumpai punyueng?" Geujaweueb lé Imam Syafi'i, "Meunyoe hana lôn sumpai punyueng, ubena peue nyang gob peugah, ureuëng mupép-pép, ureuëng peugah, ureuëng tunggée utang, macam ubena ureuëng nyan mandum, seluruh perkataan mereka terekam dalam hati, dalam kepala Imam Syafi'i." Teureukam lam ulée geuh, nyang keujeuet geudoe punyueng bék geuteumeung deungoe haba gob. Mandum tinggai geuh. Begitu hebatnya Imam Syafi'i. Leubeh bak CCTV tu. Ternyata Imam Syafi'i nyan, makanan gobnyan teungku meunyoe kon ata mak geutagun han geupajoh. Ata bak keudè, meusti geubloe lé mak geuh bak keudè, nyan mantong payah geupajoh. Kenapa beliau ragu? Bukan ragu terhadap haram, tingkat syubhat, tingkat syubhat mantong han beubèk geupajoh syubhat. Nya rupanya, paleng kureueng ata ureuëng meukat nyan, ata gob peugöt syubhat, hana suci. Nyang keujeuet na pernah lôn deungoe Hadi Hidayat, Hadi Hidayat pakon hebat that Hadi Hidayat. Ternyata Hadi Hidayat lagèe nyan cit, Bu. Mak gobnyan meunyoe geubloe manok, meunyoe kon ureuëng nyang ka geuturi, meunyoe kon watèe isie manok ikheun bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, meunyoe kon nyan han geupajoh rupanya. Nyan ban geujaga. Nyang keujeuet Hadi Hidayat nyan carông that-that ureuëng. Titék lam Quran ni teupat. Titék. Lumboi teupat. Nyan ban carông, rupanya makanan. Nyang keujeuet peungaroh makanan rupanya. Pajoh makanan beuhaleue. Imam Syafi'i syubhat han geupajoh. Nan tu'oh syubhat. Pernah dengar-dengar syubhat? Tadeungoe na, tapi keujelasan huköm kadang-kadang hana tatu'oh kan? Ah, ci neueu syubhat. Syubhat itu ma bainal halal wal haram. Di antara halal dan haram. Taneuk peugah hareuem kon, taneuk peugah haleue kon. Itu syubhat. Toh contoh? Ah, contoh meunoe. Lagée tanyoe ureuëng Aceh, sifeuet ureuëng Aceh, watée geupeulara binatang, mandum lheueh. Nyoe mi kan? Itanyoe kon lheueh mandum kan? Leumo, leumo lheueh. Kaméng, kaméng lheueh. Manok, manok lheueh. Nyang keujeuet cit tajak bak tanyoe nyoe leumo kan? Ci jak bak tanyoe. Ban tajak trok keudeh u Manyak Pahét, u Beurandeh. Nyan malam leumo ikeue meuseujid jih. Ah. Kon bak tanyoe mantong, bapak nyoe dari Grong-Grong nyoe geupeugah gaya, gaya dari Grong-Grong. Nyan di Grong-Grong pat kan, teungoh tapajoh bu lam warong, tapajoh si kaméng, kaméng-kaméng asli tamong. Nyan empat nyan, cit tanyoe. Lam sibok ureuëng sibok kaméng inan. Di Lueng Putu, beungoh na pasar pagi bak kan? Ha, nyan leumo bak kantô Kapolsek ih. Aléh puyak lapor sabe hom leumo. Nyang keujeuet bak tanyoe ban tajak u Manyak Pahét, keudeh u Beurandeh, nyan leumo bak jalan ju yeh. Nyang inan ju, nyan hana meusoe po. Pajan barô meusoe po, watée geupeubloe. Nyang gak seutôt leumo lôn ho. Ka treb ka hana iwoe, pane iwoe meuweue tan. Maka lheueh. Tapeulara manok, manok lheueh. Rupanya manok, tanyoe tualang cut. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob, blah radeh rumoh gob, blah runoe rumoh tanyoe. Itanyoe na manok, ureuëng blah radeh na manok. Rupanya manok tanyoe ijak bak gob, manok gob pih ijak bak tanyoe. Keubeutulan manok nyan manok inong. Mikaton teuk, ikaton, na tu'oh ikaton? Bu, ibu tahu dikaton? Hana. Bak sok-sok that. Hana tu'oh basa Aceh. Keudeh neujak u Matang Driel ni adu ni. Nyang keunyan bu, oh, teu awak tualang cut nyang keunyan, trok bak keunan. Harus basa Indonesia. Keu u Jakarta, u Malaysia, kuat dakwah basa Aceh, u peugah. Trok dalam cut Indonesia. Tali hai. Ka lé. Manok ka ikaton. Ka katon, ka katon, ka katon, ka katon, ka katon, ka katon. Biasa manok ka ikaton, artinya manok nyang ka ineuk toh boh, ka itoh boh. Rupanya manok tetangga pun ka ikaton. Ka katon, ka katon, ka katon. Itu oleh manok Belanda, ka katon cit, ka katon cit. Rupanya manok tanyoe ka ineuk toh boh, manok gob ka itoh boh, ka ineuk toh boh. Karena tanyoe manok tanyoe bebas, beudôh sidroe ureuëng inong ban beungoh geucok peunyampôh, geusampôh teuk brok. Bak geusampôh-sampôh bak leuen, teunyata iyup pot bungong meuteumeung boh manok. Meuteumeung boh manok. Nyoe boh manok nyoe, nyoe iyup pot bungong, kon lam geureupôh. I luwa bak pageue, ikeue bak leuen nyoe, meuteumeung boh manok. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe kan meuragukan. Seubab boh manok ka saban mandum. Keucuali manok tanyoe, boh manok tanyoe putéh, boh manok teutangga itam, nyan barô mangat tabeda. Tapi teunyata boh manok saban. Watée meuteumeung boh manok nyoe, nyoe soe po? Taneuk peugah ata tanyoe, kadang manok teutangga itoh boh inan. Taneuk peugah boh manok teutangga, kadang ata boh manok geuta. Ah, inilah yang dinamakan syubhat. Nyoe meunyoe ulama sufi, ureuëng saleh-saleh, nyoe han geupajoh. Han geupajoh, han meuragukan. Tapi meunyoe reutak geutanyoe, itanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Rupanya meuteumeung boh manok gob lam lampôh tanyoe. Nyan geukheun ju bak aneuk, ka reuboh keudeh nyan. Mak, boh manok gob nyoe kon boh iték. Boh iték mak hana mungken ubeuet, boh iték agam. Nyang ata gob beulewat. Alasan sagai beu. Boh iték agam. Untông hana itô lé iték, kon boh kèe kadang boh droeneuh. Maka, Tingkat-tingkat ulama sufi itulah syubhat nyang pajoh. Maka ureuëng nyan geubri hebat lé Allah. Maka makanan dijaga betul. Pajoh beuhaleue, rupanya untuk segi ék taibadat. Maka Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Apa jawab Nabi Musa? "Perlu, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada, nyan phon geupeugah lé Allah keu Nabi Musa. Kosongkan perutmu daripada benda haram. Apa artinya? Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Artinya Allah sedang mengajarkan kita semua. Teungoh geupeurunoe tanyoe. Syarat ngat geutueng doa, pruet bék pajoh ata hareuem. Fassin batnika minal haram, wa jawarihika anil asam. Kosongkan perutmu, bersihkan tubuhmu daripada dosa, syarat geutueng doa. Bék sampai pruet ubé raya. Teuta-eu pruet lakée meuáh lagée yong ma lhée arée breueh. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn beu saleh salehah. Neubi keuluwarga kamoe mandum aman sentausa. Meujak umrah geutanyoe sigoe teuk. Al-Fatihah." Geutanyong lé malaikat, "Eh, dalam pruet kuta, Bang?" "Beo-beo sapeue. Péng desa na bacut. Péng dayah na kureueng khom beo. Ata meuseujid uroe nyan na seujuta teungoh." Geutanyong lé malaikat, "Nyan kutrom meujungka keu u langét, Pak." Nyoe contoh lakée meuáh. Nyoe nyang tapeugah nyoe oknum-oknum pejabat nyang makan, geuseuôt lé ureuëng nyoe, "Oh, bék meunan, Teungku. Teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet lawét nyoe." Beda lah. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Adak beuteungku that. Nyang pajoh hareuem teutab han geutueng doa lé Allah. Allah Taala na geuaturi tanyoe teungku. Meunyoe ka pajoh hareuem, pat nuraka ka bloh kheun Allah. Nyan keuh jeuet. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe tanyoe pajoh hareuem, ibadat tanyoe han khusyuk. Nyan efeknya. Maka ibadah tanyoe han khusyuk. Pakon? Dalam até geutanyoe, Bu, nyoe bak dada tanyoe na até. Bak até tanyoe nyoe na jén saboh. Ada satu jin yang bernama Khannas. Khannas. Maka watée taseumayang, watée taseumayang keunoe, Allahu Akbar, tangan kiri di bawah. Nyoe jaroe wie nyoe, inoe neupeuduek. Lakée meuáh di miyueb di itu. Nyan, nyoe jaroe wie nyoe beumeuteugon nyoe. Beumeuteugon jaroe nyoe, keupeue meunan geuyue? Beumeuteugon, pakon beumeuteugon? I miyueb rusok nyoe na até tanyoe. Nyoe supaya meuteugon Iblih nyan bék that ipeuwéh weueh tanyoe. Maka iblis itu bernama Khannas. Na tom neudeungoe ureuëng baca meunoe, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." Qul a'u, katakan, aku berlindung, zu birabbin nas, kepada Tuhan manusia. Siapa itu Tuhan manusia? Malikin nas, raja manusia. Siapa raja manusia? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat tanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Was-was lam até geutanyoe, nyoe si khannas. "Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." Dialah yang membuat was-was dalam hati manusia. Nyang keujeuet ibadat nyang até khusyuk. Meunyoe le tapajoh hareuem, cit pajoh lé jih sabe. Udeb si khannas nyan. Maka bak saboh uroe na dua boh jén meureumpok. Ketemu dua setan, dua jin itu ketemu dia. Nyang saboh jén teumbon, nyang saboh jén pijuet. Maka jén teumbon itanyong bak jén pijuet. Pijuet that keuh? Keunong gula, ah. Itho lé jén pijuet, meuramah kèe. That treb kah? Hana pajoh teupeu lawét nyoe. Ma pakon hana pajoh? Salah duek ureueng. Bak ureueng nyang kuduek nyoe salah lôn. Pakon? Roh meuduek bak ureueng nyang seuring baca bismillah. Dumpeue bismillah, asai pajoh bismillahirrahmanirrahim, asai jieb bismillahirrahmanirrahim. Selalu dia bismillah. Lôn kuduek bak jih, han kuteumeung pajoh ilôn. Maka lôn pijuet. Itanyong lé jén pijuet bak jén teumbon. Geuthat sehat geulawée nyoe. Hana ka diet-diet. Seuôt jén teumbon, pane kudiet. Tiep uroe jimeupeuen sinong nyan. Meusigoe hantom bismillah. Na nyang geujak bak khanduri gob, geubeudôh po-po rumoh lom. Ka bismillah. Ikeu, hu, taka. Bismillah that. Padahai ureueng po rumoh geupeuingat, "Ka jeuet Teungku bismillah." Igoe nyan beumaté ma geuh han baca bismillah. Pakon? Nyang keujeuet teumbon kèe tho lé jén nyan. Nyan keuh rupanya makanan haram nyang kita makan, ipajoh lé jén nyoe. Nyoe keuh jén nyoe tukang peuwéh weueh nyoe. Nyang keujeuet watèe taibadat payah khusyuk. Na tameu ureueng seumayang meunoe. Nyoe contoh. Tanyoe ureueng inong bak seumayang. Allahu Akbar. Brum, itôh ujeuen. Nyang watèe itôh ujeuen geukheun teuingat ju lam até, "Alah ma eu, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai ija pane lam uroe, ka lam ujeuen tadi. Ikamoe agam deungon seumayang. Allahu Akbar. Su Honda. Nyan rhom ramah ju lam kantong. Na kucok ngunci dah. Padahal dalam salat itu ada pengakuan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati, sesungguhnya sembahyangku, ya Allah. Wa nusuki, nusuk ibadah-ibadah lôn. Wa mahyaya, udeb lôn. Wa mamati, maté lôn. Lillahi rabbil alamin, keu Droeneuh ya Allah. Udeb ngon maté lôn keu Droeneuh ya Allah. Rupanya Honda maté ka keu geutanyoe. Na kucok ngon kunci Honda. Nyang keujeuet na ureueng nyang khusyuk-khusyuk. Makanan hana beutôi. Neukalon teuk ulama-ulama ban geudong, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Karena yang dibutuhkan lhèe macam bak takbir nyan, kasad, ta'rad, dan ta'yin. Kasad beutasaja. Ban tadong Allah, ka tasaja kasad. Ta'rad, taseukot peureulèe. Meusti seumayang nyan peureulèe, seumayang peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat, meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Ulôn seumayang, ka taban kheun ulôn, ka kasad. Ulôn seumayang peureulèe, ka dua macam, ta'rad. Ta'yin, tentukan waktu. Meunyoe mugreb, peugah mugreb. Ulôn seumayang peureulèe mugreb, ka abéh urusan. Allahu Akbar. Tapi na ureueng 15 menit hai lop ni. Ban geudong phon. Deungon geugreh-greh nyang mantong kutre. Nyang ladôm cit model meuapi-api ulèe lah. Nyang saboh model, cit gayôn jaroe lom. Lagèe keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli. Nyang usalli, usalli, tateumeung balah WA lhèe boh. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin da'an imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagèe sinso plah bau. Puta, ong, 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 ong. Arak tamat bak takue bajèe neuminah droeneuh keudéh u likot. Ternyata han itamong-tamong niet. Kenapa? Inilah si khannas yang membuat was-was dalam hati manusia. Pakon ék ipuwéh weueh tanyoe makanan hana beutôi. Lôn peugah saboh ceurita jeuet. Droeneuh peue han jeuet ma meudeungoe mantong. Sidroe aneuk muda udeb ngon mak. Udeb ngon mak. Rupanya aneuk muda nyan bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak kon lôn keumeuék lam glé. Lôn keumeuék ateueh glé keudéh lam gunong. Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn jak lôb lam guha." "Keupeue nyak?" "Supaya ibadat lôn ngat khusyuk." Karena Nabi tanyoe pernah juga melakukan demikian. Itu dinamakan bahasa kitab uzlah. Puta uzlah nyan mengasingkan diri dari manusia. Nabi tanyoe pernah melakukannya. Nabi geulôb lam guha sampai treun wahyu lam guha, kan? Nabi na neulôb-lôb lam guha, teumasok watèe nyan lam guha Hira, lam guha Sur, ada guha-guha. Nabi geulôb lam guha sampai treun wahyu lam guha. Sampai watèe treun wahyu, "Iqra, iqra ya Muhammad, iqra." Nabi geujaweueb, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca Jibril. Muhammad, iqra." Sampai Jibril geuum Nabi, "Iqra Muhammad bismi rabbikal ladzi khalaq." Ya, sampai Nabi dudoe geuteubiet lam guha geuwoe. Geujak lapor bak Khadijah, "Khadijah, Khadijah." "Ada apa Muhammad?" "Tolong selimuti saya Khadijah. Tapeulimbot lôn Khadijah." Geucok ija geupeulimbot laju. "Ada apa Muhammad?" "Saya takut sekali Khadijah." "Muhammad, jangan engkau takut wahai kekasihku. Aku berada di sampingmu." Ya, lôn na i samping gata, Khadijah. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong beu i samping lakoe. Nyang keujeuet bèk neuék honda i likot lakoe. Meunyoe neuék honda droeneuh di likot lah. Saban lagèe awak tualang cut peugah tanyoe, na nyang kheun nyoe malam nyoe lôn neuk kawai droeneuh Teungku. Nyoe payah tajaga beukeutak Teungku. Hei, tualang cut ijaga até luwa kèe sidroe ku. Hana payah kah jaga meunyoe trok keunoe. Maka istri yang baik itu bukan di belakang suami, tapi di samping. Khadijah meunan, "Muhammad, aku berada di sampingmu, Muhammad." Itanyoe ngon lakoe, "Aku berada di belakangmu, Mas. Kalau ditangkap, ya kamu aja. Aku di belakang, aku nggak ada urusan." Beu i samping. Nyang keujeuet droeneuh nyang na honda, neuyue peugah keu becak. Meunyoe na moto, baru duek i samping suami. Besok-besok ibu, mulai singoh, besok, yang punya kereta suruh bikin becak semua. Itu po aneuk lé karu that tu. Ramé aneuk miet. Bukai lé. Ho ka trok ceurita. Sidroe aneuk muda bunoe ilakée idin bak mak, dibeurangkat neuék lam glé, jak mita guha, jak lôb lam guha supaya nyaman beribadah. Sebab uroe nyoe hana teumpat lé nyaman untuk ibadat, ya kan? Na teumpat untuk beunyaman taibadat, na teumpat? Hana. I rumoh uroe nyoe teungoh tameuratéb, aneuk miet i sampéng. Imeu'en HP, buka YouTube keudroe. Meunyan jan tameuratéb tanyoe nyoe reuncana beupah la ilaha, i peurumoh cra cru, cra cru. I peurumoh i sampéng pih gabuek keudeh, i seumayang jih gabuek tanyoe. Seumayang tanyoe ngon peurumoh, gabuek aneuk. Ipeudeb TV dan sebagainya, han nyaman. Lam Masjidil Haram uroe nyoe han nyaman taibadat. Pakon lagée apa bunoe? Ureuëng lalée ngon HP, karu teungoh leubeh-leubeh lam Masjidil Haram. Teungoh taseumayang, teungoh ilingkeue lé gob. Teungoh taduek tatahiyat bak ulée mat lé gob. Bak ulée mat. Lôn saré mat bak ulée lôn ideh hana turi Teungku Wahid. Itu alang cut iseugan keu Teungku Wahid. Ya rab pai turi. Bak ulée jih mat lingkeue jih meunan. Ku eu watée hana ka turi lôn. Hana ituri. Berarti tidak nyaman lagi untuk ibadat. Ci neueu uroe nyoe tameuratéb, samadiyah, ék nyaman lom. Na khusyuk tasamadiyah. Padahai tanyoe meuratéb, ci neudeungoe, han patéh ngon nyang lom bak abu untuk ata lôn peugah nyoe. Teuh tameuratéb, la ilaha illallah. Iman manusia itu kan ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Teuh tabaca bak lidah, bak lidah la ilah, bak até bikheun, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada yang disembah dengan sebenar-benar sembah melainkan Allah. Adak meudeh tanyoe kan 100 goe tameuratéb, lhèe goe mantong item kheun lé até ka bèrèh. La ilaha illallah. Ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Tapi ternyata han item uroe nyoe. Bak samadiyah ci neueu teuk, la ilaha illallah, pulang bak jalan ke bunoe, la ilaha, lewat lé Honda soe, la ilaha illallah, la ilaha. Oh, jak moto kadang trok engko hé dah, la ilaha illallah. Lewat moto iba beko la, ka jadi iku jalan nyan dah, ka itam beko la ilaha. Anu, tengok aja kucuk. Peulom na samadiyah ibi, pada ibi buan cit agée meunoe bak nujoh kan, pane na la ilaha illa, mata ti ureueng beutalam. La ilaha, na nyang geubeudôh, keunoe kupi beuh, kupi, kupi. Ah, meunyoe na kueh-kueh nyang timphan beuh, timphan lah. Igob ka 15 goe ka lewat. Igob nyan mantong gadoh peuraba. Oh, teukheun hana nyan, ting, su HP geucok lé HP, la ilaha, buka HP. Nyan la ilaha lom nyan, até nyan lom keu HP ju. Geubalah lom, teungoh samadiyah nyoe. Ibalah blah deh, soe meulinggai? Bang Pulen meulinggai. Ibalah lom, pajan meulinggai? Nyoe ka nujoh malam nyoe. Balah blah deh, ih, peue sakét? Oh, meulai gula, Teungku Imum ka habéh saboh, kong sabah ka trok, ka trok bak that. Ikat nyan keubalah-balah nyan. Ah, geuteumong poto Teungku Imum prap lom, ha, ka. Samadiyah. Ini hai teng kucu. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk muda bunoe, di aneuk muda bunoe ilakée idin bak mak, "Mak, neupeuidin mak lôn, lôn keuneuk jak lam glé, Mak." Oh, meunyoe nyan alasan aneuk, ka na idin bak lôn. Beudôh aneuk jak teuk. Ibadat teuk, 40 thon ibadat. 40 thon lam guha nyan, ternyata hai teng khusyuk. Hai teng khusyuk. Padahai dia telah menjauhkan diri dari manusia, uzlah. Jadi ureueng uroe nyoe kan lagée semacam abu-abu keunan, abu paya pasi kan. Nyan keu tamong ju kalut nyan. Neu tamong kalut nyan, duek lam kalut nyan hana peugah haba ngon gob. Hana peugah haba. Itu kalut. Duek lam kalut nyan sampai 44 uroe nyan lam kalut, peugah haba ngon Allah sagai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Nyang keu nyan buet. Ya, menjauhkan diri supaya até ngat teutap. Rupanya aneuk muda nyan ka 40 thon ka, hana khusyuk. Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe. Watée iwoe ipeugah bak mak, "Mak, nyoe pat ya, ka kawoe neuk, nyoe mak. 40 thon ka lôn lam guha, mak, han item khusyuk. Buta mak makanan nyang na neubi keu lôn nyang hareuem." Teukeujot mak. Kheun lé mak, "Aneuk, lôn ngon kah saban aneuk, lôn pih han item khusyuk até ku aneuk. Nyang keu peue ta makanan nyang mak bi keu lôn nyang hareuem." Geuklik jeuet mak, "Aneuk, bék kapeugah nyan aneuk. Hana kubi nyang hareuem keu kah aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn aneuk, nyan kubi keu kah aneuk." Nyan ureueng awai, peue nyang geupajoh nyan geubi keu aneuk. Ureueng inoe na nyang gét lom. Ikheun hai bék neupajoh hareuem nyan. Beutôi, pane na. Nyan neubi keu aneuk ngon peurumoh. Hana, hana kubi keu aneuk. Kupajoh keudroe ku. Geupajoh keudroe geuh. Keu aneuk han geubi, padahai makanan nyang geupajoh geuh nyan efek keu aneuk cit. Lakée meu'ah pak kon, na pernah keujadian, ureueng timbak bui. Geutimbak bui, ipeugah lé gob bak lôn, na gobnyan bak khanduri watée nyan. Kamoe Teungku lawét nyoe, alhamdulillah Teungku hana lé bui, beureukat kok jai bui inoe seulama na gobnyan Teungku timbak-timbak bui. Nyan, barô hana lé bui, geuseuôt lé ureueng timbak nyan. Hana jih Teungku, kon untuk pajoh. Lôn timbak Teungku untuk lôn boh minyeuk moto mantong, ka hana peue-peue Teungku kan. Nyan geutanyong bak lôn, ilôn keuneuk anggô han kujeuet. Teubai gobnyan ureueng lakée meu'ah pak na bajée keudroe. Pane kujeuet peugah, ilôn keuneuk peugah hareuem kutakot geugari kèe-kèe. Geukheun gobnyan lôn boh minyeuk moto sagai teungku. Ureueng Aceh, ureueng Aceh. Nyan neukalon. Geutimbak bui, geuboh minyeuk moto, geuék gobnyan ateueh moto, untông hana ikheun lé bui, droeneuh ngon lôn saban. Rupanya ureueng nyan bunoe geukheun, ikheun lé aneuk, "Mak, peue na mak pajoh nyang hareuem mak?" "Hana aneuk. Peue nyang kupajoh nyan kubi keu kah aneuk. Hana kupajoh ata hareuem aneuk. Buet ku meunyoe basa tanyoe kujak u blang aneuk. Kujak tumpah lam blang gob." Seucara lahé teuta ureueng tumpah lam blang ka haleue that pajoh kan? Haleue. Kutumpah lam blang aneuk, watèe ujeuen-ujeuen rhah, watèe uroe-uroe teut, jitot lé uroe teubiet asap bak rueng ku aneuk. Honda bak knalpot teubiet, lôn bak rueng teubiet asap. Ikheun lé aneuk. Kadang bapak mak na jameun geupajoh-pajoh ata hareuem kadang geubi keu geutanyoe. Geuseuôt lé mak, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn keumula likot. Pajan geupajoh ata hareuem lé ayah kah? Aci mak ingat-ingat lé, peue na mak bi keu lôn nyang hareuem. Geubeudôh mak meugeuingat teuk geutumpang ulèe. Geuingat, rupanya ban geuingat, hap teuingat geuh. Bagah teuingat. Pakon bagah teuingat? Rupanya dalam udép gobnyan na sigoe geupajoh ata hareuem. Kareuna sigoe tok dalam udép geupajoh hareuem, bagah teuingat geuh. Ban geuingat, "Astaghfirullahalazim." Langsong teuingat geuh. Itanyoe tawoe u rumoh taingat, sampoe singoh beungoh teungoh teujaga, han teuingat teuh. Pane teuingat tanyoe cit hareuem mandum peue taingat lé. Gobnyan kan sigoe hareuem teuingat geuh. Astaghfirullahalazim aneuk, ya Allah, ya Allah. Pakon mak? Lôn seulaén kuseumula lam blang meunyoe basa tanyoe, lôn nyoe tukang teumagun neuneuk. Lôn jithèe lôn magun. Asai na ureueng kaya-kaya geupeukawen aneuk, lôn geupeu-upah geuyue magun. Padahai ureueng magun laén ramé, tapi makanan lôn jithèe. Saban lagèe tanyoe jak u Meureudu, ureueng meukat adèe, na adèe Kak La, na adèe Kak Mah, tapi nyang jithèe adèe Kak Na. Na tom pernah lewat Meureudu? Ah, cinta nyang bak-bak ureueng nyoe. Adèe Kak Nah nyang jithèe Meureudu. Beu ata Kak Nah. Beda ata Kak Nah, ipeugah lewat nyan teubai ata Kak Nah. Adèe, adèe, bèk ho laén deungon. Maméh lom. Adèe, adèe. Ibu tahu adèe? Jeumur, jeumur, jeumur. Nah, ini udah peugah bahasa Indonesia, ka ham teumeu? Adèe bahasa Indonesia, bahasa Aceh, bahasa Indonesia? Jeumur. Mak meureumpok? Ha, nyang keujeuet meunyoe bahasa Indonesia, han selesai meunyoe kon tapeulok bahasa Aceh tu. Contoh, tidak akan selesai dengan bahasa Indonesia kalau belum bahasa Aceh. Contoh bahasa Indonesia. Ibu-ibu yang pandai bahasa Indonesia, coba lihat kemari, Bu. Ini saya ajarkan bahasa Indonesia. Saya mau lihat sampai di mana bisa bahasa Indonesia ibu-ibu. Bu, bahasa Indonesia naik ke mana biasa? Kita naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Engkah nampu ni. Harus ada lawan kata. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, nampu. Keluar, keluar gitu. Tapi kalau bahasa Aceh, selesai. Ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyang keujeuet peugah bahasa Aceh mantong, bèk tok-tok bahasa Indonesia droeneuh. Ilôn kon han jeuet kuteupeue droeneuh han teupeue enteuk. Maka adèe bahasa Aceh. Kalau bahasa Indonesia jeumur, angkah han nyambung. Adèe di Meureudu itu makanan semacam bingkang. Meunyoe neuwoe teuh idéh, ipeugah, "Bèk tuwoe neupuwoe adèe, trok keunoe teuh, ada bawa pulang jemuran." Ka laén masalah. Ka, na nyang ka ipo batuk u lagawan. Saban na dua teumi, lôn batuk, lôn pi batuk. Neujieb ie mi. Keunoe jak. Ka, kembali kepada cerita bunoe. Lôn aneuk tukang magun, kheun ureueng inong bunoe. Bak saboh uroe teungoh lôn magun. Watée lôn magun nyan, rumoh ureuëng kaya ipat bak ujong jih. Lôn magun, lôn cawoe kuah. Watée lôn cawoe kuah, keunan nyang panyang geu keu aweuek tu, ha? Bahasa Indonesia? Awak. Hai, ka meuramah lom tu. Nyang keujeuet hana habéh meuteumeung bahasa Indonesia. Ka. Ureuëng inong melahirkan, bahasa Indonesia peue ta? Nyang keu inong melahirkan. Bahasa Aceh ureuëng inong meulheueh geumeulahirkan, madeueng. Geuéh nyan ateueh apui jameun geuboh nan madeueng. Bahasa Indonesia madeueng peue ta? Madang, ke? Kamu deungoe. Padé meunyoe teudong takoh padé, lheueh takoh padé. Nyoe lheueh talheueh padé keu ipo nyan, nyang ipo ôn padé nyan peue ta geuboh nan? Jumpueng. Bahasa Aceh, bahasa Indonesia, merang, jerami, jerami. Bak padé nyang teudong, bahasa Aceh jeundrang. Bahasa Indonesia? Cok, maté kan? Le lom contoh nyan, han gla keu, jadi bèk ka tanyong keu. Deungoe lôn peugah lé. Rupanya aweuek, geucok aweuek ureuëng inong nyan teungoh geumagun. Watée geutagun nyan teungoh geurasa kuah bak geurasa. Rupanya kuah nyang bak ujong aweuek nyoe teuuet. Tertelan. Bak geurasa nyan, teuuet kuah nyoe. Nyoe kuah nyoe ata ureuëng po rumoh. Karena gobnyan geumagun ata gob. Gobnyan ipupah. Gobnyan ipupah magun. Geurasa kuah gob. Gobnyan magun. Bak geurasa nyan teuuet. Rupanya hana kulakée idin. Nyan jeuet masalah. Geukheun bak aneuëk, nyan keudroe kujieb kuah gob, hana kulakée idin nyan. Mungkin itu penyebab 40 tahun kau ibadat tidak khusyuk dan lôn han tem khusyuk. Isôk lé aneuëk, "Oh, meunyoe nyan masalah, Mak, neubeudôh Mak neujak lakée idin lé." Jinoe laju Mak, gét aneuëk. Geubeudôh ureuëng inong nyan meugeujak teuk. Geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan. Jameun hana moto. Honda gohlom na cit. Itangée listrik baroesa teubiet. Gobnyan ngon tapak geujak. Bacut-bacut geujak. Ureuëng inong awai hana tajam-tajam jak. Tapi meunoe beuet. Ureuëng inong nyang gét, ureuëng inong nyang gét, iji langkah ureuëng inong nyoe ubeuet, tapi tajam. Sap, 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 sap. Nyang ureuëng inong gét cara jak. Bék raya langkah. Contoh, dong lam seumbahyang, ureuëng agam tadong lam seumbahyang, keunoe neu ureuëng agam, tanyoe ureuëng agam tadong seumbahyang, aki beuteuhah bacut. Beuteupheng. Bék teupheng raya that lagi dong lom. Beuteupheng. Ureuëng agam. Watée rukuk, Allahu Akbar, geutik beuteuhah. Beuteuhah tanyoe agam. Ureuëng inong beurapa? Watée sujud, Allahu Akbar, ureuëng agam beuteuhah geutik. Bék teuhah raya that sampoe han jeuet sujud gob. Beuteuhah. Ureuëng inong beurapat. Jaroe ureuëng inong nyoe beuteupéh keunoe bak rusok geuh nyan ban dua blah. Nyan beuteupéh. Nyang keujeuet ureuëng inong beurapat. Maka pel rapat ipeubloe ureuëng inong. Bék na jieb droeneuh ureuëng agam salah jieb. Nyang keujeuet ureuëng inong han geubi rayeuk langkah. Langkah ubeuet tapi cepat, itu bagus. Nyan, nyang keujeuet ureuëng inong nyoe teungoh geujak. Jaoh geujak. RBT gohlom na watée nyang meuhonda hana soe tarek teuma. Hana soe teuma rek. Nyoe teungoh geujak ureuëng inong nyan. Rumoh nyang dituju jaoh, Bu. Idroeneuh nyoe ék neupreh, neupreh, ék neupreh na woe. Oh, teungeut that neuéh nyoe. Teuka trok lôn peugah tu. Nyoe teungoh geujak. Meunyoe bak TV tadakwah ka na reklame kan? Na reklame tateumeung piôh hai. Itu alang cut, peue taneuk reklame. Nyang na ikeue u muda ngon tisu, peue tareklame ngon tisu. Aku sampoe-sampoe muka dah. Nyoe teungoh geujak. Nah, ju keudeh meunyoe teungoh that, enteuk teuka trok lé peugah. Mak, neutem peugah Teungku. Lôn tem, asai cocok kok dakwah pun hana tem. Ai trok bak ureueng deungoe ya peugah watèe kamoe beucocok ongkoh dakwah. Nyoe teungoh geujak. Ka trok, rupanya rumoh ureueng nyan tamong lorong. Ah, keu tamong. Bak ujong lorong keudeh. Ka trok nyoe singkat laju karena ka jijula kan, meunyoe tapeugah meunan ka habéh-habéh cerita. Rumoh nyan rumoh ureueng kaya. Maka luwah lampôh. Geubuka pintoe pageue, ya, geutamong lom dalam. Ha, lah ka keuh laju, kira ka trok laju. Meugeutôk-tôk pintoe. "Assalamualaikum." Rumoh ubé raya, rumoh ureueng kaya. Ureueng ilikot. Ah, ya paksa jak u likot lom lah. Mana pajan ada mau piôh, eh? Politik ureueng dakwah nyang keu nyan. Lagèe politik awak tualang cuma main bola. Asai ka ilôp sineuk dudoe sipak-sipak u luwa sabe. Babeh watèe. Meunang sineuk jeuet, igoe momong blah aneuk meunang. Itu nyoe kan, asai ka ilôp langgon gob sineuk, nyam lain. Ikiper wék keunoe, wék keudeh hana sipak-sipak. Ngat abéh watèe, nyan sipak lé u luwa. Cok lé lam, boh lé u dalam, itu nyambung. Nyang keu geujak akai lôn lagèe nyan keu nyan masalah. Bukan. Assalamualaikum. Beutôi ureueng po rumoh. Alaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keu soe? Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk uroe jih kon bak lôn neuyue magun. Teuingat ureueng po rumoh, "Nya, nya, nya, ka teuingat lôn, ka teuingat lôn. Tapi lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit? Meunoe lôn jak bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun that uroe jih. Watèe lôn cawoe kuah, watèe lôn cawoe nyan lôn rasa kuah. Bak lôn rasa kuah nyang bak ujong aweuek nyan teuôt lam babah lôn. Dan kuah nyan ata droeneuh, lôn hana lôn lakèe idin. Rupanya efek jih, aneuk lôn 40 thon ka jiibadat, han item khusyuk, lôn han item khusyuk, gara-gara kuah droeneuh hana lôn lakèe idin. Maka lôn jak keunoe bak droeneuh. Lôn jak lakèe idin. Kuah nyang lôn jieb nyan neupeuidin. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Pakon neukhém ka meulai bunoe kah?" Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Kiban lôn khém, oh cupo eu. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neuteupeue ya lakèe idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk keu watèe nyan aweuek lhèe boh gadôh beulangong beusoe hana kutuho. Ayam dua boh lhèe soe cok sampoe seuseulungkée ipuwoe. Idroeneuh kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin, neujak woe keudeh. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin nyoe nyan. Neujak woe keudeh ka kupeuidin. Neupeugah bak ureueng cok aweuek boh neupeuisa lom. Ijak nyan peutinggai keu aweuek lom. Nyan, rupanya beuôk sagai makanan. Paki tanyoe uroe nyoe mi eu. Nyang tajak bak khanduri gob. Tajak bak khanduri gob, na neueu akai tanyoe uroe nyoe. Nah, nyoe lakèe meu'ah, contoh, kamoe agam. Watèe peukawen aneuk miet saboh inoe tualang cut, na sie leumo, malam beudôh jak ureueng agam, jak cayeng leumo likot, keu nyoe mi kan? Teungoh geucayeng-cayeng leumo nyan nam geuinan. Na nyang kheun lam kawan, "Kacok bék ôk han tapeugöt mi." Rupanya ban nam geupeugöt-peugöt mi, 2 kilo hana meuho sie gob. Na lakée idin na? Hana. Akai tanyoe inong na neueu tée khauri gob. Ureuëng po rumoh lalée lam rumoh, itée lalée likot rumoh. Tée ka jula keuneuk woe, kaboh ju si kaméng nyan bék ôk. Ayah aneuk miet sakét. Hai geupajoh sapeue keu ka padum uroe, hai geu makanan, kadang ék geu ngon nyoe. Kaboh si kaméng nyan, kiban ék ata cu apa hai geu. Kaboh ju mi bék ôk. Boh iték masén bék ôk, keureupok muléng bék tuwoe kaboh, pasoe lam rantang, na nyang tijik bak jaroe lom, eunteuk ka rak keu, rak likot lingkeue pageue lom. Lingkeue pageue gob. Nyang watée lingkeue pageue nyan, na nyang meukeumat rok bak kawat. Kok treb. Au! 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 Ya, nyan rantang han rhot rantang gob. Au! Au! Ka peuglah siat, ka peuglah. Itanyong lé ngon, "Ho nyan, kuwak woe ilée, enteuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok tagoe. Ma, ya Allah, hai pike, hai pike. Hai Teungku, lôn ka hék kukeureuja. Keupeue nak keureuja hék? Kan meunoe Teungku, kareuna jih keureuja bak lôn hék, ha, berarti bayeue tagoe. Oh, Teungku, memang ka adat meunan. Wah, meunyoe ka adat, jih ka laén ceurita. Tapi bék sampai sakét até po i. Watée neuneuk woe neupeugah bak po i. Bila peureulée ka jeuet tapeugah bak po i ka meuturi. Mah, kuwak woe lé mah beuh. Ka eu lé jeuem karab poh 12. Ayah aneuk miet ka geuwoe, aneuk miet ka iwoe sikula. Hana kumagun lom. Cara peugah lakée makanan gob. Bék ôk sagai cara. Hana kumagun lom keu kuwak woe lé kuwak magun. Teuntée ureuëng po rumoh geukheun, "Alai Kak Ni, ka neucok aju. Keupeue nyak magun lom ka jula neupuwoe aju." Ha, keu ilôn kaboh lé kah meuhan, ya, tayue boh bak po i. Geukheun lé po i lôn sibok, ku kak mah eu neuboh laju. Ah, ka eu siat beuh, bék lé kadang lé ka eu siat. Nyoe ka eu kucok si manok dua krek. Tamah lom. Nyang pat nyoe kupuwoe bék ôk beuh. Hai eungkot nyoe kucok bék ôk beuh. Teuh taboh nyang pat beuh. Geukheun lé ureuëng po rumoh. Alai kak mah. Kok ni geucok neucok lom. Nyan baru tahamboi. Ah, nyoe nyang gura hana peugah-peugah, cok ata gob. Na nyang akai ureuëng inong kan? Nyang akai ureuëng inong. Bak khanduri gob, ijak nyan lam kama tugaih. Lam kama, nyan mulai teuk geupunjot, geupasoe lam plastik, u yup paéh geusak. Geusak yup paéh, nyan reuncana keuneuk puwoe. Rupanya dudoe lheueh kiban bak sibok-sibok, yak tueng, neuwoe lé mak di awoe ju. Rupanya na nyang tinggai yup paéh. Sampai linto. Ho peudeuet linto likot. Sampai ka 2 malam, linto ngon dara barô kan, ka isipreuk bai ipret, pres, ha? Bai pres, mantong bèe, peue bèe, cukôp khieng sang bèe. Rupanya bak lôn-lôn ngon teuntèe, engkeu yub teumpat éh meuteumé. Na meulimong boh bungkôh ka meupunjot-punjot meunan. Nyan ka mubèe masam meurendang ata ka lhèe uroe. Nyan, rupanya nyang ka ata awak tukang boh-boh nyan. Idéh yub nyan. Nyoe lakèe meu'ah, kon di Tualang Cut keujadian nyoe. Nyoe keujadian nyoe dan kon di gampông lôn. Keujadian nyoe i langèt. Nyoe keujadian i langèt. Insya Allah, alhamdulillah, ureueng Tualang Cut gèt-gèt mandum, saban ngon ureueng i langèt. Bukan. Nyan, beugèt-gèt, nyan lôn keumeung peugah. Nyoe lakèe meu'ah. Ladôm ka beungèh geuh, nyan teungku nyang cit kheun kamoe. Keu nyang lôn peugah nyoe, mudah-mudahan nyoe keu nyang lôn peugah bunoe, meunyoe ureueng tanyoe ureueng saleh, teuntèe tajak, meunyoe tanyoe ureueng beutôi, tajak cok nyang beutôi. Nyoe keu beujeuet keu naseuhat. Jadi, cok-cok ata gob, hati-hati. Aci neukalon dalam kitab Sirus Salikin. Seumeubeuet-seumeubeuet cit neueun teuk nyoe tanyong bak ureueng nyan nyoe. Dalam kitab Sirus Salikin geuceurita, Na sidroe ureuëng geupeudong di akhirat lam padang mahsyar, geuyue kalon u ateueh, geuyue kalon keudeh bak mata uroe. Mata uroe sijeungkai dari muka gobnyan. Kalon ateueh mata uroe 70 tahun lamanya. 70 thon bahasa ureuëng Aceh geupeuraheueng bak mata uroe. Geutanyong lé ureuëng laén, "Apa salah anda? Apa tidak salat?" "Salat." "Apa anda tidak beri zakat?" "Zakat." "Peue salah droeneuh?" Rupanya salah gobnyan geuwiet puréh gob sagai, geuculek igoe bahasa Aceh, hana geulakée idéh. Dikon mudah that udeb deh. Aci neueu sifeuet tanyoe nyoe sifeuet nyang tak terduga kan? Sidroe ureuëng geujak u meuseujid, watée geujak u meuseujid, ya, nyoe seuréng kadang. Rupanya trok bak reunyeun meuseujid, geukireuh silop gob ngon aki, brum, brum, geukireuh silop gob. Nyang gura silop gob geukireuh, silop gob nyan geupeuduek inan. Nyan ka lucu kan? Saban lagée tanyoe jak bak puskesmas, tajak bak rumoh sakét, kadang-kadang nyang aneh ada tulisan di rumah sakit, "Dilarang masukkan sendal sepatu." Dilarang masukkan sendal sepatu. Ban tatamong lam puskesmas, tatamong lam rumoh sakét, ternyata perawat-perawat pakai sendal. Awaknyan sôk silop, pak puk, pak puk ngon silop. Silop tanyoe bisa. Tulisan di depan dilarang naikkan sendal sepatu. Pat beda silop jih ngon silop nyoe? Ijih silop Swallow ban saboh nyan iwét-wét. Itanyoe silop meuhai tasôk pakon hanjeuet sôk. Alasannya, "Pak, sendal Bapak kotor." Ah, tinggai tuléh, "Sendal kotor jangan naikkan." Peuduek kran, beuna ie. Kalau anda ingin naikkan sendal sepatu, cuci dulu sendal anda, sepatu anda, silakan naikkan. Karena ini tempat bersih. Kalau anda sendal bersih, silakan naikkan. Nyan baru beutôi peraturan. Tapi watée tuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyang gura jih pakai silop di dalam. Maka ngon silop tapéh bak muka. Maka beujeulaih peraturan. Ha, ni kan? Jelas. Lakée meu'ah, Pak, lôn peugah saboh huköm nyang keujadian jih, Pak, kan? Jeuet, ha, keuneuk deungoe, Pak Polisi. Pak, droeneuh, Pak, pernah neujak sikula dari SD, SMP, SMA, kadang meunyoe na kuliah, kuliah. Lôn tanyong bak droeneuh, mulai SD sampai kuliah, peraturan berlalu lintas na ipeurunoe bak rumoh sikula? Ci jaweueb barangkasoe jeuet. Hana kan? Di SD, SMP, SMA sampai di kuliah tidak pernah diajarkan peraturan berlalu lintas. Rambu-rambu lalu lintas na ipeurunoe hana bak sikula kan? Hana. Bak pesantren na soe peurunoe? Soe ilhab jak peurunoe nyang bak pesantren? Hana. Memang tidak pernah diajarkan. Tapi sedangkan geutanyoe uroe nyoe dalam peraturan nyang sabe. Beudôh jak teuh bak jalan. Di jalan itu penuh dengan rambu-rambu lalu lintas. Contoh, ban tajak na pamflet suab kuning, ada tulisan hitam, cikok wie, ho tawét? Wét wie. Kalau meunyoe cikok uneun, ho tawét? Wét uneun. Ban tajak lom na pamflet kuneng, tulisan hitam, teupat, titék miyueb, nyan ho taék? Peue langét, peue bumoe talôn. Ah, hati-hati, tidak ada tulisan di sana. Maka tanyoe hantom pernah tameurunoe ata nyan, suab tajak, sabe tajak bak jalan. Iyue prip lé polisi. Prip. Pinggir, Pak. Selamat malam, Pak. Meunyoe malam. Nyan meunyoe salah tajaweueb, siang, Pak. Itampah lé kupiah tu. Iya ke? Selamat malam, Pak. Malam. Meusi uroe, selamat siang, Pak. Siang. Itanyong lé polisi, "Bapak tahu salah Bapak?" Karena tanyoe ka melanggar rambu-rambu lalu, Bapak tahu salah Bapak? Tajaweueb, "Enggak tahu." Ijaweueb lé polisi, "Bapak melanggar ayat 17 UUD pulan pulen meusi dalam undang-undang." Ipeugah ju sab, ituléh, ipeugah, ijok bak tanyoe. Itanyong hana teupeue. "Sebenarnya, Pak, kamoe kena hak cit meupeugah, Bapak juga salah." Itanyong lé polisi, "Apa salah saya?" "Bapak melanggar ayat 17 dalam surat Al-Baqarah." Ijaweueb lé polisi, "Saya tidak tahu itu, Pak." Tajaweueb tanyoe, "Saya juga tidak tahu punya bapak." Seri mumat jaroe. Memang tidak tahu. Hana tapeurunoe. Ya, maka nyang keu lôn peugah nyan tapeurunoe ureuëng ilée, baru tacok keusalahan. Ya, peraturan. Peurunoe ureuëng. Maka tanyoe nyoe geupeurunoe lé Allah Taala. Hukum-hukum Allah ada nabi, ada sahabat, ada orang-orang alim. Inilah mereka-mereka ini yang memberikan sosialisasi tentang halal haram, halal haram. Maka sidroe ureuëng watée geuneuk tiek lam nuraka, geutanyong lé Allah Taala bak ureuëng nyan, "Na trok nabi ka bak kah? Na trok ulama ka bak kah? Na trok agama ka bak kah?" Apa mau kita jawab? "Na, ya Allah, dumpeue." Meusi ureuëng tuha langsut, "Na trok teungku ka bak kah? Pesantren nyang pat ikah ka teumbeuet?" Peue taneuk jaweueb? Peue salah? Kecuali ulama jauh, maka baru geucok, "Ah, meunyoe meunan kah salah." Pluk geutiek lam nuraka, itu salahmu sendiri. Nyan baru jeuet peusalah, kan? Ha, itanyoe kon. Ipoh aneuëk lé polisi, buam, ipoh lé polisi, woi lapor lé aneuëk. Putah. Ipoh lôn. Soe poh awak? Ureuëng aja. Kapeugah bak lôn. Na ibi bu jih. Lôn tukang bi bu kah. Lôn peurayeuk kah. Ipoh-poh kah. Kapeugah bak lôn. Kok jrat. Soe poh kapeugah? Kapolsek. Ah, salah kah. Bukai lé, peubuet ka keunan. Jadi pertama coba kalian, beusuci harta. Jadi dalam rangka tatamong dalam buleuen suci, beusuci harta. Harta beusuci. Yang kedua, beusuci tuboh. Jadi untuk menyambut bulan suci Ramadan, mohon maaf lahir dan batin. Itanyoe biasa, watée uroe raya baru mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan, sebenarnya kon, nak geutueng puasa beuawai ju. Lagée ureuëng jak u tanoh suci, sebelum berangkat ke tanah suci, mohon maaf dulu. Ngon tetangga-tetangga, lakée meuáh ngon gurée. Meunyoe na ureuëng chik, lakée meuáh ngon ureuëng chik. Nyan untuk menyambut datang bulan suci, nyan mantap that lagée Pak Datuk bunoe. Nyan luar biasa, jareueng na nyan. Pak Datuk peugah nyang meunyoe kon singoh lusa, ineuk jak rata. Hanya nyang peugah bunoe. Maka droe-droe mungken rata rumoh jak nyoe siap. Biak lakée meuáh. Nyan luar biasa pemimpin lagée nyan. Lakée meuáh. Nyan nyang beutôi, nyan keuh nyan nyang lôn peugah. Jadi sebelum datang bulan suci Ramadan lakée meuáh. Itanyoe kan watée ka lheueh uroe raya, neupeumeuáh dosa lôn. Geukheun lé ureuëng nyan hana kupeumeuáh. Ho tajak. Paki puasa geutanyoe. Watée ka lheueh tawoe haji barô talakée meuáh ureuëng sampoe rumoh, neupeumeuáh lôn. Geuseuôt hana kupeumeuáh kah. Haji-haji keubai-bai geutueng lé Tuhan. Ho tajak. Di tanoh suci nyang geutueng, ho taneuk jak lam tanoh mirah. Maka ini persiapan. Tanyoe nyoe ibadah tanyoe dua macam, hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Yang lebih pahit, yang lebih susah, hubungan manusia. Nyang meunyangkot ngon manusia, lôn peugah saboh ceurita teuk inoe, abéh nyoe tawoe. Ilôn pihak kuat teun lé, that. Beu teuk mi, na meukarat neuh. Inoe lé panyang meukarat, dak sampai teungoh jeuet. Coba lihat yang menyangkut dengan manusia. Sebuah kisah menyangkut dengan manusia, Nabi Daud. Nabi Daud mieu gobnyan seorang raja. Pada satu hari, Nabi Daud teungoh neuduek-duek dalam istana, beliau teringat kepada ayat Allah, "Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Apa kata Allah? "Ahasiban nas." Manusia itu mengira, "Ay yutraku ay yaqulu amanna." Le manusia yang mengira-ngira bahwa mereka cukup dengan berkata, "Kami beriman kepada Allah." Kami tinggalkan mereka begitu saja, cukup ikheun, "Amanna, kami beriman." "Wa hum la yuftanun." Padahal mereka itu belum pernah Kami coba, kata Allah. Artinya, ureuëng meuiman tidak diakui, galom geuakui iman geutanyoe lé Allah sebelum geutanyoe geucoba. Iji beugeucoba ilée. Barô takheun sidroe ureuëng teuga, le tates. Meusti awaknyan teuga that geuplueng, beutaeu geuplueng. Ah, neugeuplueng barô jeuet takheun teuga geuplueng. Sidroe ureuëng barô takheun malém, oh, neutaeu iéleumé awaknyan, oh, biet malém. Nyan nyang beutôi. Rupanya Allah geukheun, orang-orang beriman itu tidak akan Kami tinggalkan mereka begitu saja dengan cukup berkata beriman, padahal mereka belum pernah Kami coba. Rupanya Nabi Daud teuingat, di antaranya lôn nyoe termasuk ureuëng nyang mengaku diri beriman. Tapi kenapa saya belum pernah dicoba oleh Allah? Nyan teuingat Nabi Daud. Dan apa cobaan Allah kepada saya? Peue lôn nyoe hana geucoba-coba lé Allah? Dalam pemikiran Nabi Daud. Rupanya na padum-padum uroe, setelah Nabi Daud membaca ayat tersebut, Nabi Daud sudah lupa dengan ayat tersebut. Teungoh geuduek-duek Nabi Daud, ipo cicém saboh. Ipo cicém itamong lam istana Nabi Daud. Pruuk itamong cicém. Dan cicém nyan cukup lagak. Burung itu cantik sekali, Bu, belum pernah dilihat oleh Nabi Daud seumur hidupnya. Hantom geu-eu cicém lagée nyan lagak. Dan suaranya cukup cantik. Ipo cicém nyan lam istana Nabi Daud, iputa-puta cicém nyan. Ui, iputa. Ho nyang iputa cicém nyan, keunan geuputa ulée Nabi Daud. Ke mana burung itu terbang, ke situlah mengarah pandangan Nabi Daud. Geukalon cicém nyan, hantom ku-eu cicém lagak that. Rupanya meunyoe basa tanyoe karab, 2 jeuem cicém nyan iputa-puta, cicém nyan iteubiet u luwa. Burung itu keluar, Nabi Daud penasaran. Meugeukot teuk. Geuseutôt lé Nabi Daud cicém nyan, diikutin oleh Nabi Daud dari belakang. Ternyata, bak ipo-po nyan, trok bak saboh teumpat, na bak kayée rindang. Pohon kayu rindang, idong teuh cicém nyan ateueh bak kayée nyan, sab idong. Di bawah pohon kayu tersebut ada sebuah sungai kecil. Na krueng. Airnya begitu bening. Ie gleh that-that. Rupanya nyang aneh diyueb bak kayée nyan, na ureuëng inong sidroe teungoh geuduek. Ureuëng inong nyan ban lheueh geumanoe lam krueng nyan. Perempuan tersebut rambutnya sangat panjang dan rambutnya sangat hitam dan lebat. Pokok jih cukôp lagak ôk sinong nyan. Andai kata sinong nyan mantong udeb, andai kata dia masih hidup, pemenang Sunsik tahun 2025 ini dia. Dari 2025 sampai 2023, dia pemenangnya. Juara bertahan. Puta ka salah apa? Oh, 2025 sampai 2025. Ah, salah. Ilôn 25 sampai 20 katanya kan. Nyata teungoh viral. Kak, rupanya sinong nyan cukup lagak. Perempuan itu cantik sekali. Nabi Daud teungoh geukalon ateueh cicém bunoe. Teungoh geukalon cicém nyan, ternyata berkediplah mata Nabi Daud. Syap teupet mata, watée teupet deungoe geuplak, roh meukalon u yup. Geukalonlah u yup. Artinya ke bawah pohon kayu tu, nampaklah wanita itu sangat cantik. Sinong nyan ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud juga melihat ke perempuan tersebut. Terjadilah pandangan pertama awal aku berjumpa. Seolah-olah hanya impian yang belaka. Meunyoe basa tanyoe kheun lé meutualang barô, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari seutang itreun bak aneuk jari. Dari mata turun ke ha. Ban geukalon lé Nabi Daud ateueh sinong nyan, sinong nyan ieu teuh Nabi Daud. Rupanya lagak that sinong nyan, tari that sinong nyan. Lalu si perempuan tersebut, dia memalingkan mukanya. Dia tutuplah tubuhnya dengan rambutnya yang hitam. Tutôp tuboh jih, jitarek ôk, jitôp droe, kareuna jih teungoh ban lheueh manoe. Rupanya meutamah lagak. Nabi Daud geupaleng keu ho laén. Rupanya na ureuëng inan sidroe. Ada seorang pemuda geuhôi lé Nabi Daud dengan panggilan bahasa Arab kampongan, bahasa Arab agak gunong sedikit. Meunoe geuhôi, "Mas, renesik arek tak tekon." Enek opo ya Nabi Allah? Cah wedok sing cokong kono iko sopo cenengi? Nyan bahasa Arab abéh gampông. Endi ya Rasulullah, iku sing cokong kono. Iku cenengi Butatah. Seorang wanita bernama Butatah. Geutanyong Nabi Daud, "Weh senek, pucui urung?" "Urung ya Nabi Allah, sik tunangan." "Sopo cenengi tunangan ni? Soe nan tunangan jih?" "Tunangannya seorang pemuda bernama Auria." "Pat gampông?" "Nyoe basa tanyoe tom pat Laga Meurak ya Rasulullah." "Aci ka peuleumah siat bak lôn." Beudôh aneuk muda nyan imat Nabi Daud pakat jak sehingga ipeuleumah. "Pat aneuk muda nyan ya Rasulullah?" "Itulah tunangan wanita tadi yang bernama Butatah." Sidroe wanita bernama Butatah. Nyan pemuda nyan. Geukalon lé Nabi Daud. Ingat Nabi Daud pasangan yang serasi. Yang laki-laki ganteng, yang perempuan cantik. Baru tunangan. Beudôh Nabi Daud geuwoe u istana. Sesampainya di istana, Nabi Daud hana teungeut simalam beungoh. Nggak bisa tidur Nabi Daud. Watée geupet mata deuh sinang nyan. Watée geubleut pih deuh sinang nyan. Pokoknya dalam tidur pun ada bayanganmu, dalam bangun pun ada bayanganmu. Ke mana-mana ada bayanganmu. Tapi deuh bak mata geusinang nyan. Dan teringatlah Nabi Daud, "Andai kata wanita itu jadi istriku, cukup bahagia udeb lôn. Tapi sayang wanita itu sudah ada tunangannya. Kiban cara sinang nyan beureuet keu lôn." Teringat Nabi Daud. Nabi Daud ingin memiliki wanita tersebut walau sudah bertunangan. Meuhana teuteungeut Nabi Daud. Ka padum malam hana teungeut-teungeut, teuingat sabe. Rupanya teuingat Nabi Daud. Oh, ada cara. Ubena aneuk muda mandum kuhôi kuyue jak muprang. Situasi nanggroe watée nyan teungoh karu, nyoe basa tanyoe. Geubeudôh kuhôi aneuk muda mandum kuyue jak muprang, dan tunangan daripada Butatah itu akan saya jadikan keumandan prang. Meunyoe jih jeuet keu keumandan, teuntée keumandan ureuëng jak ikeue. Watée timbak, awai keumandan keunong. Beda lah ngon keumandan-keumandan jinoe kan? Tanyoe keumandan biasa lawét nyoe likot, ya, aneuk buah bangga semua. Keumandan likot deh. Tapi jameun keumandan ikeue. Nyoe bék teubayang neukeu polisi saja droeneuh. Meuramah kén tu. Tiga tadakwah tualang inan meuramah tu. Ka. Rupanya kan, hai dak bak tanyoe watée muprang-muprang ureuëng ka lagée nyan. Keumandan tinggai telepon buah, ya, ka puteueng ju boh sampai daerah terakhir boh. Ya, bék aku lôn na di daerah, padahai kan ka luwa daerah. Meusi contoh. Rupanya hadirin yang berbahagia, oh, peugeuhôi cit Nabi Daud kepada seluruh anak-anak muda semua kumpul. Sapat mandum, termasuk na aneuk muda bunoe nyang tunangan si Butatah nyan, si Auria namanya. Na lam kawan nyan. Geuhôi Nabi Daud, "Auria, siap ya Nabi Allah. Mulai hari ini kamu saya jadikan komandan perang. Kau untuk memimpin peperangan ini. Dan bila kamu mati dalam peperangan, kalian semua mati dalam peperangan, mati syahid." Syahid. Orang syahid itu tempatnya syurga. Mulai hari ini, meunyoe basa tanyoe, jeuem poh 1, berangkat. Siap ya Nabi Allah. Berangkatlah. Si Auria meunoe jih keumandan, kok galak. Jeuet keu keumandan tu hana galak lé. Lagée tanyoe that kai kheun panglima teupeu pi. Ya. Padahai dudoe-dudoe peutoe lampang. Rupanya berangkat tu, berangkatlah perang, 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 perang. Nabi Daud menunggu, teuingat Nabi Daud. Nyoe, meunyoe basa tanyoe teuingat, meunyoe basa tanyoe. Nyoe bék salah deungoe. Meunyoe basa tanyoe teuingat geuh, meunyoe hana meuninggai kali nyoe, peue program tapeugah ukeue. Rupanya pulanglah mereka setelah perang, ka 1 minggu meunyoe basa tanyoe, woe nyan, dari jauh mereka, "Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!" Geutanyong Nabi Daud, "Hai, kiban?" "Merdeka ya Nabi Allah!" Kon nyan peureulée. "Peue ta ya Nabi Allah?" "Keumandan ho." Jaweueb lé awaknyan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Keumandan gugur di medan peperangan. Nabi Daud, meunyoe basa tanyoe manusia, bak babah inna lillah, tapi hati kecilnya alhamdulillah. Nyang keujeuet ureuëng maté hana mandum alhamdulillah, inna lillah. Nah, ya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Soe meuninggai? Teungku Imum. "Inna lillah, ya Allah, Teungku Imum meuninggai. Oh Tuhan, pakri lé lakoe lôn sakét, dan meuninggai lakoe lôn, soe teumanoe ka nyang ka meuninggai." Ah, meunyoe Teungku Imum meuninggai, inna lillah, bai peugah. Telah berpulang ke rahmatullah si pulan bin pulan. Na nyang kheun bak keudè, alhamdulillah. Puji alhamdulillah, ka gadôh pancuri kaméng saboh teuk. Nyang keujeuet hana mandum jih inna lillah. Rupanya meninggallah si pemuda tersebut tunangan. Beberapa hari kemudian berselang, beudôh Nabi Daud geujak teuk bak si Butatah nyan. Jak peugah bak Butatah, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah? Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin lagi kembali, aku siap menggantikan." Ikheun lé si Butatah nyan, "Aku pun hampir tak naik pikir, ya Rasulullah." Hai pikir. Ni sang kan ka salah lôn lom. Buka han ék pikir, bahasa Aceh. Han ék, ék kan watèe. Bahasa Indonesia apa dah? Naik, berarti meunyoe han ék tidak naik pikir, pikir, berarti tidak naik pikir. Peue ta cit salah lom. Berarti si Butatah nyan pih ka han ék pikir, "Ya Rasulullah, berilah saya waktu saya berpikir." Oh, pikir-pikirlah dulu. Rupanya pikir, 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 akhirnya kesimpulannya ditanya oleh Nabi Daud, dijawablah oleh Butatah itu, "Oke," bahasanya. Ka keujadeh. Akhirnya mereka menikahlah. Menikah Nabi Daud ngon si Butatah. Setelah menikah, masih dalam situasi bulan madu. Teungoh seunang-seunang, rupanya trok ureuëng dua droe mupakè. Ureuëng mupakè trok bak istana Nabi Daud. Nabi Daud teungoh bersenang-senang. Rupanya mupakè ureuëng nyan masalahnya sepele sekali. Masalah kaméng. Sidroe ureuëng na kaméng 199 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng nyang 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, supaya paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng han geutem peubloe, iga nyang tok saboh. Maka mupakè teuk. Trohlah dikeue Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Apa masalahnya?" Geujaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn na kaméng saboh. Ijih 99 boh kaméng. Ilakée bloe kaméng lôn saboh, supaya paih 100. Ilôn tok saboh. Meunyoe kupeubloe, hana sapeue na lé." Mendengar ini, Nabi Daud marah. Keu soe beungéh? Keu ureuëng nyang 99 boh ka. Geukheun lé Nabi Daud, "99 boh kaméng, han sép ikak ata gob saboh ka karab." Rupanya watée geudhôt-dhôt lé Nabi Daud, ureuëng nyan seunyum. Dia senyum. Dibentak oleh Nabi Daud, dia senyum. Ternyata dalam senyumnya itu, Nabi Daud introspeksi diri. Ya, lagée tema malam. Introspeksi diri di bulan Sya'ban. Nabi Daud introspeksi diri, mendengar orang itu senyum, ingat Nabi Daud, "Kenapa saya marah dia senyum?" Rupanya Nabi Daud teuingat keudroe, hap teuingat. Begitu teringat Nabi Daud keluar dari istana, geuplueng Nabi Daud, rrrr, geuplueng, naik di atas bukit, dia sujud 44 hari tanpa makan, tanpa minum. Bék neupeugah ék maté, han maté Teungku, nyan hom cerita Nabi. Pokoknya 44 hari Nabi Daud tidak mengangkat kepalanya. Han geujeuet beuet ulée, malée ngon Allah. Apa salah Nabi Daud? Ternyata dua orang ini malaikat sedang menyindir Nabi Daud. Ureuëng nyan na kaméng 99 boh, geulakée kaméng gob saboh, ngak paih 100. Ternyata Nabi Daud yoh galom meukawen ngon si Neung Butatah nyan, ka na peurumoh 99 droe. Istri Nabi Daud 99 orang. Punya orang satu juga diambil. Maka nyan keuh sindiran malaikat ini. Teukeujot Nabi Daud, ka paloe hana parah jih, jih kaméng 99 boh ata gob ikarat, ikai peurumoh 99 boh ata gob ikarat. Leubeh bahaya lom nyoe. Maka larilah Nabi Daud, sujud Nabi Daud, geuro ie mata Nabi Daud, ie mata Nabi Daud nyang tumpah, keunong naleueng-naleueng maté teungku, lagée keunong racon Roundup. Geuklik Nabi Daud, han geujeuet beuet ulée Nabi Daud, malu kepada Allah. Rupanya ka kheueh treunlah malaikat Jibril. Watée treun malaikat geupeugah bak Nabi Daud, "Daud, taubatmu tidak diterima oleh Allah." Teukeujot lom Nabi Daud. Geutanyong bak Jibril, "Kenapa taubat saya tidak diterima, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hablum minan nas, hubungannya dengan manusia." Si Auria nyang mati dalam medan prang, nyang maté lam prang nyan, Auria nyan maté, kon kah poh Daud. Nyoe basa tanyoe. Bukan engkau yang membunuhnya, Daud, tapi programmu, Daud. Ah, leubeh bahaya awak peugah program rupanya. Maka hati-hati ureuëng peugah program. Program gata, Daud, dia mati bukan ulahmu, tapi engkau yang mengatur program. Maka beudôh Daud jak lakée meuáh ngon si Auria nyan. Apa dijawab oleh Nabi Daud? "Jibril, dia sudah meninggal." Maka walaupun dia sudah meninggal, cari kuburannya. Beudôh jak seutôt kuburan dan duek ateueh kubu, lakée idin bak Allah, peugah haba ngon roh si Auria nyan. Maka turunlah Nabi Daud dari bukit, jak mita kubu si Auria nyan. Dia dapat kuburannya, dia minta kepada Allah, "Ya Allah, neupeuidin lôn, ya Allah, lôn peugah haba siat ngon roh si Auria nyoe." Rupanya geubri idin lé Allah. Peugah teuh haba. Ya, peugah haba ateueh kubu. Nyang keujeuet tanyoe keunan meudoa-meudoa ateueh kubu kan. Rupanya geupeugah lé Nabi Daud, "Auria," dengan izin Allah, roh si Auria itu menjawab dari dalam kubur. "Na lôn, ya Nabi Daud, ka peumeuáh lôn beuh. Gara-gara program lôn kah hana ka teumeung meukawen. Ah, ikah hana ka teumeung rasa nikmat donya, sehingga kah meuninggai lam prang." Rupanya iseuôt lé roh si Auria nyan, "Oh, meunyoe nyan hana meuáh Nabi Daud. Hana kupeumeuáh." Deuh geudeungoe Nabi Daud hana ipeumeuáh. Geubeudôh Nabi Daud geuplueng lom, geuék lam ateueh bukét, beliau sujud lagi 44 hari lagi. Hana geujeuet, hana geupajoh makanan dan tidak minum setetes air. Han geutueng taubat Nabi Daud lé Allah Taala. Rupanya, roh si Auria nyan geupeuleumah lé Allah bak roh si Auria nyan syurga. Dari sekian banyak syurga-syurga, ada satu syurga yang Allah buat yang luar biasa, yang bahasa tanyoe VIP, luar biasa. Ikalonlah lé roh si Auria nyan lalu bertanya kepada Allah, "Ya Allah, dari sekian banyak syurga-syurga yang Engkau ciptakan, kenapa ini satu luar biasa, ya Allah? Untuk siapa Engkau berikan, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syurga itu saya berikan kepada orang yang mau memaafkan orang lain." Nyang tem peumeuáh gob. Sebab meunyoe lakée meuáh, lakée meuáh, nyan hana hayeue. Ha, pada tu. Lakée meuáh hana hayeue. Nyang hayeue ureuëng peumeuáh. Sebab peumeuáh gob nyan payah. Meusikheun geutanyoe biasa-biasa, ka jeuet tapeumeuáh. Meusikheun geutanyoe trok sakét that, trok bak aneuk bajeueng, tapeumeuáh. Contoh, 17 Ramadhan nyoe, meusi bak 17 Ramadhan, kheun aneuk miet muda-muda. Ku Imum, peutasie kaméng idin Ku Imum. Jeuet hai, tasie kaméng nyang bak 17 Ramadhan, nuzul Quran, tasie kaméng. Rupanya paih malam 17 Ramadhan, peuduek beulangong, ubé raya beulangong. Sie kaméng di dalam. Rupanya janji nyoe tapajoh beusama Teungku Imum, nyoe. Paih malam 17, Teungku Imum geucok plastik, geuduek bak binéh beulangong meugeuteumé teuh. Cré lé geu-eu boh panah geupinah. Gulée keuh siat laén. Oh, geucok lé asoe plak lam plastik. Rab lé geuikat, lé geupeuduek. Siap ka dua boh plastik geupasoe-pasoe nyan. Na aneuk muda saboh ié, ka kuthat trép peurati Teungku Imum. Dudoe pala ijak ngon toe, ireugam boh soe, puam, itumbok Teungku Imum lam beulangong si kaméng tadi. Terjadilah keributan di meunasah. Rupanya damé-damé tanyong lé awaknyan, "Keupeue kapoh Teungku Imum?" Tanyong bak aneuk muda nyan, ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Janji pajoh bersama." Tapi Teungku Imum model nyan sabe, pasoe lam plastik, puwoe u rumoh. Ibeudôh awaknyan tanyong bak Teungku Imum, "Keupeue Teungku Imum droeneuh neupasoe lam plastik neuneuk puwoe nyoe?" "Kon." "Man keupeue cit?" "Lôn keumeuk keubah keu awak beuet eunteuk jula." Itu lé awaknyan, na ka deungoe, ka kalét ma keuh. Nyan ka eu kah meuka ka tumbok ju Teungku Imum. I Teungku Imum ka ija-ija ka abéh meulabô ngon boh panah lam ija krông geuh. Keubeudoh geujak woe ju Teungku Imum. Sie-sie kaméng nyan tinggai ju inan. Rupanya aneuk muda nyan ipreh teuk. Ineuk jak lakée meuáh, rupanya ipreh paih uroe raya. Watée uroe raya Teungku Imum ka abéh geubeudôh, Teungku Imum meuseulaweuet, "Sallallah." Neubeudôh ju mandum tabeurangkat mumat jaroe, "Sallallah." Bak jak-jak mumat jaroe, aneuk muda nyan imeusom ilikot aneuk muda laén. Ijak meutikui trok keunan, syum iculok jaroe. Ijok jaroe bak Teungku Imum. I Teungku Imum ban geuh kaji. "Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." I Teungku Imum hana geutem peumeuáh. Hana mungken ikeue gob. "Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum. Lôn salah sangka uroe nyan, Teungku Imum. Neupeumeuáh lôn, Teungku Imum." Beuh, geuseuôt lé Teungku Imum. "Ka kupeumeuáh, ilôn pih lagée nyan cit beuh." Ya. Nyan maksud lagée nyan cit nan teupeue? Seubeunarnya barô geupeumeuáh lé Teungku Imum, lôn beulagée nyan cit kutumbok kah beurot lam beulangong. Na kan? Nyan barô meuáh. Maka meukeumat lam até teuh. Sakét that, payah that bak tapeumeuáh gob. Aneuk teuipoh lé, ipok lé gob maté, ék tapeumeuáh. Payah untuk tapeumeuáh, maka Allah menyediakan sebuah syurga yang luar biasa bagi orang yang memaafkan dosa orang lain. Nyan ikheun lé roh aneuk muda bunoe, "Ya Allah, saya punya problem dengan Nabi Daud. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, meunyoe kupeumeuáh Nabi Daud, ék neubi syurga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Kon keu kah mantong, ya basa tanyoe. Siapapun orang yang mau memaafkan dosa orang lain, akan saya berikan surga ini." Itu oleh aneuk muda nyan, "Detik ini sudah saya maafkan Nabi Daud," barulah diterima taubat Nabi Daud. Maka di 10 Muharram, geupeugah lam kitab, ada ghufira li Daud zambihi. Ya, diampunkan dosa Nabi Daud, artinya geutueng doa Nabi Daud. Nyan masalahnya nunggu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, coba kita lihat. Sidroe nabi bisa terhenti taubatnya. Seorang nabi bisa terhenti taubatnya menyangkut dengan manusia. Peue lom geutanyoe malam nyoe nyang bukan nabi, bukan keluarga nabi, bukan kerabat nabi, bukan sahabat nabi, tapi kita hanya umat Nabi. Meunyoe meunan saling maaf memaafkan. Nyan bila hubungan dengan manusia, inilah hablum minan nas. Bila hubungan manusia ka gét, harta ka gleh, até beusuci, maka barulah kita masuk ke dalam bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang suci. Amin ya rabbal alamin.